ဒီကနေ့သာသနာတော်နဲ့နှစ်ထောင်ငါးရာ၆၅ခုနှစ်မြန်မာနေ့၁၃၈၃ခုနှစ်ဖေဖော်ဝါရီလ၁၀ရက်ခရစ်နှစ်၂၀၂၂ခုနှစ်ဖေဖော်ဝါရီလ၁၀ရက်ဇာတာပရိနေ့ညနေ၆နာရီနေ့၄မိနစ်အချိန်ခါမှာဒီနေ့ဆူလာဝေဒန်လာတုတ်တံကိုစတင်ပြီးတော့လေ့လာသင်ကြားကြမှာဖြစ်ပါတယ် ဒီကရဘတ်တော်ကတော့ဦးဇင်းတို့မေဂင်ရှိပါတဲ့ကတမ္မာဝါစာမေဂင်တိပြီးသွားပြီနော်မှန်ပါဗျာဒီနေ့တော့တမ္မာကမ္မန္တမေဂင်နဲ့เนาะအလဲရောက်လာတဲ့တမ္မာကမ္မန္တမေဂင်လေးကိုဒီနေ့စတင်ပြီးတော့လေ့လာလို့ရအောင်ဒီတမ္မာကမ္မန္တမေဂင်၃ခုเนาะဘယ်ကနေရှောင်ကျဉ်တမ္မာကမ္မန္တမေဂင်ဖြစ်တယ်လဲဆိုတာလေး ခရလီဖဘေပါအောင်မြဒီနေ့စလိုက်ကြရအောင်တင်တာဒီမှာဗျာပါလီတမ္မာကမ္မန္တမေဂင်နံပါတ်၁ပါဏာတိပါတာမှရှောင်ကျင်ခြင်းနံပါတ်၂အာဒိနာဒါနာဒါနာမှရှောင်ကျင်ခြင်းနံပါတ်၃ကာမေတုမိစ္ဆာစာရမှရှောင်ကျင်ခြင်းဤကာယကံသုံးပါးမှရှောင်ကျင်ခြင်းကိုတမ္မာကမ္မန္တဟုခေါ်၏ ဟုတ်ပြီအဲ့တော့သတိပဋ္ဌာန်တန်တန်းတော့ကတော့ဒါဒီအကျေပြောပြီးသားဆိုတော့အကျေတော့မပြောတော့ပါဘူးဒါပေမဲ့ဟောခဏခဏပြန်ဖတ်လို့ရှင်မှတ်မိစေမှတ်မိတယ်ပေါ့လေဒါကြောင့်မှတ်မိစေခြင်းလို့ထပ်ထပ်ထည့်ထားတာပါမြတ်စွာဘုရားရဲ့တုတ်တန်ဒေသနာတော်တွေကိုလိုက်ကြည့်မယ်ဆိုရင်အဲ့လိုအတူတွေအများကြီးပဲเนาะအတူတွေအများကြီးပဲရှိတယ်အဲ့တော့အခုလည်းပဲအဲ့လိုထပ်ထပ်ပြီးတော့ထည့်ပြတာက လေလာသူသူတည်တည်တွေမှတ်မိစေခြင်းလို့ပေါ့နော်ဒါတော့ဟိုတော်တော်များများတော့သိကြပြီသားပေါ့လေတော်တော်လည်းပဲမတည်သေးတဲ့လူငဲ့ပြီးတော့မှထည့်ပေးထားတာတမ္မာကမ္မန္တမှန်သောအလုပ်ပေါ့နော်မှန်ကန်တဲ့အလုပ်ဆိုတာကဒီနေရာမှာကသူကရှောင်ရမယ့်ဟာကိုပဲအဓိကထားပြတယ်ဒီမှာတွေ့တယ်မို့လားလို့သူပြောတာက ရှောင်ရမယ့်ဟာကိုပဲပြောထားတယ်လောက်ရမယ့်ဟာကိုပြောထားဘူးเนาะဒါတော့ကြောင်းမြန်သိရတာပေါ့လေနံပါတ်၁ကတမ္မာကမ္မန္တတမ္မာမှန်ကန်တဲ့ကမ္မန္တပြုလို့မှုကာယကံမှုပြောတာခန္ဓာကိုယ်နဲ့ပြုလို့မယ်ဆိုရင်ねရှောင်ကျင်ရမှာတွေကသူ့အတ္တတထားဒီထက်မှာသူ့အတ္တတဆိုတာညှင်းဆဲတာလဲပါပြီးသားเนาะမှန်ပါဗျာညှင်းဆဲတာလဲပါပြီးသားပဲဒါတော့သူတို့ဘာရဲ့အသက်ကိုတတ်လိုက်တယ်ဆိုတာကတော့အဆုံးစု
ဒီလိုမျိုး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 ဒီလ
အဒိဏကမပေးတာကိုအာရဏကယူတယ်။ဒါတော့ဒီနေရာမှာနားလည်စီချင်တာလေးကနော်ဥစဉ်တော့အဒိဏဒါနဆိုခိုးတယ်လို့ပဲပြီးတယ်။နော်မြန်မာလိုအဓိပ္ပာယ်ပြန်တာ။နော်ဒါတော့တကယ်တမ်းကခိုးတာမကဘူး။နော်အဒိဏဆိုတာကသူများကမပေးတာကိုအာရဏကယူတာ။ဒါကြောင့်မလို့ဒီနှစ်ပုဒ်ကိုဆက်ပြီးတော့အဒိဏဒါနလို့ပြောတာ။ဒါကြောင့်မလို့ခိုးတယ်ဆိုတာကဟောအဓိပ္ပာယ်အရင်ချင်းတယ်။နော်ဥစဉ်တော့ဒီဝိနည်းထဲမှာဆိုလို့ချင်းခိုးခြင်း25မျိုးရှိတယ်ခိုးခြင်းနိပရိအမျိုးမျိုးဒါကြောင့်မလို့ခိုးတယ်ဆိုတဲ့ခေါင်းစဉ်ကခိုးတယ်လို့ပြောလို့ရှိရင်ကျင်းသွားတော့ပေါ့နော်ကျန်တာတွေကာပါမဖြစ်ဘူးဆိုတော့သူကသူ့ရဲ့မူရင်းအတိတ်ပဲကအဒိဏဆိုတာကနော်ဒိဏဆိုတာပြီးတာအဒိဏဆိုတာသူများမပြီးတာဒါတော့သူများကကြည်ကျင်နဲ့ခွင့်ပြုပြီးတော့မှနော်မပြီးတာကိုကိုကနေအာရဏဆိုတာယူတာအေးယူနိအမျိုးမျိုးရှိတယ်သူတို့ဘာကသူတို့ဘာမသိအောင်ယူတယ်เนาะမမြင်အောင်ယူတယ်လှဲ့ယူတယ်အမျိုးမျိုးလှဲ့ယူတာခိုးယူတာအမှန်အဲ့ဒီအဲ့ဒါကိုပဲခိုးနီး25မျိုးလို့သုံးလိုက်တယ်เนาะဦးဇင်းတို့စာပေမှာခိုးနီးပေါင်း25မျိုးရှိတယ်အဲ့ဒီခိုးနီး25မျိုးကဒီထက်မှာပါတယ်အဲ့တော့အဲ့ထက်မှာထားပါတော့ဗျာ by force ပေါ့เนาะအတဲအရမမကျင်တတ်တာကိုเนาะဟိုမကျင်တတ်တဲ့အကြီးကိုကိုက
Turbago, a nine chimbido, Judas Sujamazo. A nine chimbido, Judas Ram Yujaro. Who is in a nile at a conine mabaro guy? Corres Radimamadi and Corali, Cora Lubiora. Omaga de Garandura, Mogu, Pinsinga, Jijin and a Bira Maholo, she eh? No? To go yob, so we do you like that the bomb you in a Bira Moda, Mandamiadi, at Adina Dana, so the Gonzan Mapare. Adina Dana, Cora Biora Mogu. Mabirago. Pinsinga, Jijin and a Kumbu be Mabirago, Adana, so the Yura. Benini, where you look your. No, anyway, you. And a jumble, you rekama, but the only you ma cora mohobu, a nine you and lever cora away. No, then the fountain is labido, you and la cora away. At a eddy, beyond my solution, a eddy cora nigga, a pony or lu, your dodogoma, dodogoma, meluda, dodogoma meluda. No, gira ne dira bequa. At a nomimiga, three tazi genu biora bolly. Mara de Aragasam, but a de Maragasam, a gimama, mammy. Ero de Adena Dana Suraha. No, Koje Malu, Dam and Biobe, Pansingane. No, Mimi go. Jijenana, Pira Mota, Mandamiago, Mimi got the Pontini Appian, Lebe, you, Medi Ome, you, and Nanjin Bay, you, Atacare, my baby on Amana, Anna Biroguma, Nani Lugu, my baby on Loda Biobio. Pirago, Machina Puli, Machina Penny, Nanilu Belia, Cholu Belia. No, Google let them Yamazulu Belia. Go to Kugu Loma Zulu Belia, Turube. A cheer you bet do ye, Topega, no? Do ye nepejora, Topemo, sorry. Hello, call me. You know, Matama Diniam Arina Dana Suraha, Turubaga, Mabere Ayago, Mabere Osago, Tanini ne co, Tanini ne Jurago, Adena Danalo Cobare. Toga do the Eugene Alessian Gian Mere Kayagam. Taro Yadopia, Yure Suragaro da Conello Kayaganema Tetari. No Tara Dineca Majaro Conemo Pene, no ne cura de la Shire no. Tarela drita ugura. Was in a Kayaganema Tevi me. Was he gane cura de la Shire? Was he gane cura de la Shire? Arada Tower, a big jay volim. Digagaro, all pension mabiri, a yago, tenine, a nanje may you, cobe, you, medea, may you, pelonine, you, leba, need the ninine, you and a determined barrelo, tizzi genava. Now, ka me do, mesa sara. Ka me duga, gamago, mesaga, mayune, asaraga, a chin. No? Gamagone ma, mayuendo, a chin. Ero, taradinia ma. Kamago Mayunes Raga de Lugama, Deye when letter Tajare, Deye when Shinijar Lemia Zinimia go, no matter ba, a chado, no Zinimia the Midar in the Pobian Hago Biorava, Taro, Tatanaga, Tana Loba, Chicana go, no, Adina Danale Loba Chicane, Panadi Badaga, Doda Chicane, Lobane Doda Chicamido Gaigan, Domba Chede. Ero Eri Gaigan, Dombagani, Shao Yene, Tama Gamanda. Mando a look. Chabare. Taradinia maga. Mimiga nene tita maga. Panadi bad sama bioraga. No. Panadi badama. Shangjin bido. Turubari at the go shenya shenjao. At the shenne nila ne padillo. Kunji bidire. Taula mata. Matla young lady moho. No. Turubai at the go. Mata dalire moho. Mata yeno. The watachinga nido shang bidodo. Showing no matter, maybe a look of ballets. To the body at the go, she's in nine door. No, a little beautiful, could you be there? Adena dana, to the body at Mabiri Osago, Eugene and a Shang Jimbido. No, Mimiga ballet solution, eh? To the body, Osago, or Shang the Turuba ore osari go bakomale. Tayawen bon no pe kan biro ma yure ha myo go tu ari longa myo go lou de. Era myo tu a di kho yu biro ma shaung jin biro ma mamman gan gan byo pya di pe yure ha myo go lou de lu pyo da. Naw ga me tu maysa sara no turuba ri ye dadami go turuba ri ye dadami ipo ma yu lun so ga pye ma jin ga shaung jin biro mi biro mi da su ipo ma tit sa shi so a thain thain da. Ajara in down ye, net sign it. Tara any in down ye, Luloga in the less sign it. Tara
the ain't down jam, Piet Duare, Sikan ha. A being up and door or loga in the setware. Tao Biora. No? Chilusian doodio, the doodio gun and now doodio gamalina, now doodio gamalina, sir. Every chin would dig a loga in the piano doula. Pianoware, Pianoware, ain't on ye piamugo, but she all no mimiga, could ye be the air at all. Pure my solution, eh? The Shangiamar at the dada, to the warrior DC, Mabira, Guyura, to the warrior, Tada Mizinimia, Leo Jarigo, no, Julon Sogapia Majima, Shangina, Taro Eri Harigo, no, a Boganibido, Yamiomas, to the warrior, sis, at the go, Made Al, no, Kuni Sancho Beje, to the warrior DCs are in the Bad Debidoma, but Yamasom Shua Le Al, Kuni Sancho Beje, to the warrior ain't on ye, no, the Papia Sia Le Al. ကိုကြီးဆောင်းလျှောက်ပေးခြင်းဆိုတာလည်းဒါလောက်ရမယ့်အရှိသေးတယ်။ဟောအဲ့ဒါလေးတွေကိုလည်းတွေးမှတ်စေချင်ပါတယ်။ဒါတော့မြတ်စွာဘုရားကရှောင်ရံကိုတီးပြီးတော့လောက်ရမယ့်ဟာကိုကြာထဲ့မပြထားတာလို့ထဲ့မပြလို့ဒါတော့ကျမ်းဂါမှာလည်းဒါပဲပြတယ်။သို့သောသူရဲ့ပြောင်းပြန်လောက်ရမယ့်အလေးတွေကလည်းပြထားတာရှိတာကိုအပေါ်မှာနမူနာရအောင်လို့ဦးဇင်းပြထားတာရှိတယ်လေ။နမူနာရအောင်ဆိုတော့ပြောတာဒီမှာတွေ့လ
င်ပြီးတော့တော့သူလောက်တာပါလဲဆိုတော့မှန်သောစကားကိုပြောတယ်တည်တတ်တဲ့စကားကိုပြောတယ်ယုံကြည်တတ်တဲ့စကားကိုပြောတယ်ဩအဲ့ဒီငါကတွေ့တယ်မဟုတ်လားတင်ပါဗျာအဲ့ဒီလိုပဲမုသာဝါဒကရှောင်ကျင်ယုံရှောင်ကျင်လို့မပြီးသေးဘူးစကားဆိုတာပြောမယ်အေးပြောရင်ဘယ်လိုပြောမလဲမှန်တဲ့စကားပြောတည်တတ်တဲ့စကားပြောယုံကြည်တတ်တဲ့စကားပြောတဲ့ဩအဲ့ဒါမျိုးပြောတာဒီတိုင်းမဲ့အောက်မှာလဲတမ္မာကမ္မတမှာလဲပဲတော့သူတစ်ပါးတွေရဲ့တော့အသက်ကိုတတ်တာကရှောင်ကျင်သူတို့ဘာတွေအသက်ရှည်ရရှည်ကြောင်းလုပ်ငန်းတွေနဲ့ပတ်သက်လို့ကြတော့ကုညီဆောက်ရှောက်ပေးရသူတို့ဘာတွေပစ္စည်းဥစ္စာမတရားယူခြင်းကနေပြီးတော့မှနော်မိမိကရှောင်ကြည့်ပြီးတော့သူတို့ဘာတွေပစ္စည်းတွေမဆုံးရှုံးမပစ္စည်းရအောင်လို့နော်ကုညီတဲ့နေရာမျိုးတွေမှာကြတော့မိမိကဆောက်ရှောက်ပေးရအဲ့တော့ဒါပါတော့ဒါတွေကဥစဉ်တို့လူလောကထဲမှာနေစဉ်တွေ့နေတာပဲမိမိနဲ့မသက်ဆိုင်တဲ့ပစ္စည်းတွေကိုမိမိကတွေ့တဲ့အခါမှာနော်ထိုပုဂ္ဂိုလ်ထိုပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့ပစ္စည်းဆုံးရှုံးမှာဆိုလို့ကုညီဆောက်ရှောက်ပေးလိုက်တဲ့အားတွေအများကြီးရှိကြပါတယ်နော်ရှိကြပါတယ်ဟိုဟိုဘာခေါ်မလဲဆိုရင်ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်နော်ပျောက်ဆုံးနေတဲ့ပစ္စည်းလေးတွေပြန်ပြီးတော့မှနော်ရအောင်အပိုင်ရှင်ရှာပေးတာမျိုးတွေနော်အဲ့ဒါမျိုးလေးတွေအများကြီးရှိကြပါတယ်အဲ့ဒါအာရိဏဒါနကနေဆန့်ကျင်ပဲသူတို့ဘာတွေပစ္စည်းတွေကိုပြန်လဲပြီးတော့ရရှိသွားအောင်လို့ကုညင်ပေးတာမိမိကရှောင်ယူနေမဟုတ်ဘူးနော်ပစ္စည်းတွေဘာတွေပျောက်မယ်ဆုံးမယ်တွေ့တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပြန်လဲပြီးတော့ပိုင်ရှင်နဲ့တွေ့အောင်ကုညင်ပေးတာမျိုးတွေဒါတွေကိုလည်းလှုပ်ဆောင်ရပါမယ်တဲ့ကာမိတုမိဆာစာရသူတို့ဘာတွေကိုသားမြားသူတို့ဘာသားများလျောက်ကြကိုပြမခြင်းမှာရှောင်ကျင်တာကရှောင်ကျင်မဲ့လို့တခါသူတို့ဘာရဲ့သားသမီးတွေနော်အိမ်ထောင်ရေးမပြစ်ပြားအောင်လို့ကုညီဆောင်ရှောက်ပေးတာကမိလောက်ရမယ်အလို့အဲ့ဒီလိုလေးလဲမှတ်ထားကြပါဦးဒါကြောင့်မလို့တမကမန္တဆိုတာကသူတက်တတ်တာလောလောပဲပြကြပါစို့ခိုးတာသူတို့ဘာရဲ့သားသမီးဆောင်ရောင်းကိုကျွလွန်စော်ကပြမတာကရှောင်ကျင်ပြီးတော့သူတို့ဘာရဲ့အသက်ရှည်ရရှိကြောင်းသူတို့ဘာတွေပစ္စည်းတွေကိုတရားတီကြောင်းเนาะမဆုံးရှုံးမပစ္စည်းအောင်သူတို့ဘာတွေရဲ့အိမ်တောင်ရေးခိုင်မြဲခိုင်ခိုင်မြဲမြဲပျော်ပျော်ရွှင်ရွှင်နေနေအောင်เนาะကုညီဆောက်ရှောက်ပေးခြင်းဒါတော့အဲ့ဒီနှစ်ခုကရှောင်းရံဆောင်းရံတို့ခုလုံးကြိုက်သွားကြိုက်မသွားဘူးလားကြိုက်သွားပါတယ်ကြိုက်သွားတယ်ရှောင်းလဲရှောင်းရမယ်ဆောင်းလဲဆောင်းရမယ် do's and don'ts တို့ခုလုံးတွဲထားနောက်တစ်ခါတမ္မာအာဇီဝလေးဖတ်လိုက်ပါအောင်မြတ်တောက်ကเนาะတမ္မာအာဇီဝမက်ကင်အထက်ပါကာယကံ၃ပါဝစီကံ၄ပါးကိုပြုလုပ်၍အတက်မွေခြင်းမှရှောင်ကျင်လင်းတမ္မာအာဇီဝဖြစ်၏ဟုတ်ပြီတမ္မာမှန်ကန်တဲ့အာဇီဝအတက်မွေတယ်မိမိတို့ရဲ့เนาะဘဝရည်ရည်အတွက်လုပ်တဲ့ထမင်းစားဖို့အလုပ်ပေါ့ဗျာလွယ်လွယ်ပြောရရင်တော့ဘဝရည်ရည်အတွက်လုပ်တဲ့အလုပ်ဒီမှန်မှန်ကန်ကန်လုပ်လို့ရှင်တမ္မာအာဇီဝမှန်ကန်တော့အတက်မွေခြင်းတယ်အဲ့တော့အပေါ်မှာနှစ်ခုကိုပြန်ကြည့်ရမယ်เนาะအပေါ်ကနှစ်ခုပြန်ကြည့်ကြအောင်ဆိုဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့အပေါ်မှာအပေါ်နှစ်ခုကဒီเนาะကာယကံနဲ့ဝစီကံပြထားတာရှိတယ်မဟုတ်လားကာယကံ၃ပါးဝစီကံ၄ပါးเนาะအဲ့တော့ကာယကံ၃ပါးဝစီကံ၄ပါးနေပြထားတဲ့ခါကျတော့သူကဒီဝစီကံဒါကဝစီကံ၄ပါးဒါကကာယကံ၃ပါးပေါင်းဘယ်နှပါးရှိလဲ၇ပါးပါဗျာ၇ပါးဒါတော့အဲ့ဒီနော်မုသာဝါဒပိတုနာဝါစာပရုဒ္ဒဝါစာတံဖပလပလိန်ပြောတယ်ကျန်ကျန်တန်တန်ပြောမယ်နော်ဂုံးတိုက်ပြောမယ်အကျိုးမရှိတာပြောမယ်ဒါဟုတ်အနှုတ်နဲ့ပတ်သက်တဲ့၄မျိုးနော်ပြီးတော့မှကိုယ်နဲ့ပတ်သက်တာကြတော့
Dedada, Kura, Dinadadmi Sogar, Eddie Domu, Alumbab and Mukedom. Conemua, yeah. Eddie Conemu, the Mu Mune, at the Mueye. Ramesa as you are. Raubiora. No? Ubuma Tajavazo. Lame Bido. No? Lame Bido go a lane along at the Kune, go at the Muanjone. Chain it, send it, don't tie a chin it. Eraso, Eddie at the Muanjondi. Mesa as you are called. Gobabino. เอ็มมาพยามเอ้ยดารอกอมมีดาสุเยเล่งพี่รอตัวตุญญาชีอ่ะเล่งพี่รอมาลงอ่ะมาดาลินตัวปะสัญญาเมซุเยไอ้ยาเดไปสันดิเมษาอาซีวะมังกันดออะเดมวยจิมะหอบดารอเนาะดีไดแมเลปานาติปานาตุเตกอตัดเดเนาะตุญญาเตกอตัดพี่มามิมิกะเนาะอะเดมวยเดซุเยโทอะเตตัดชินจองยาเดเนาะปิสิอุษาดิปะสันดิมายวนดออะเดมวยจิมะตุรวาเรอะเดซงชงพี่มามิมิอ่ะทะเมซาอะราโอ้ตุญญาปิสิโกโคพี่รอมาทะเมซาออเรน มิมิยัดดีเดียวเลิกเด้เนาะตุนยาดาติมิริจุลนซอกะเปมาบีมาเนาะดิเนี่ยแค่โซลูชั่นเนาะอ๋อเล่นเนี่ยปัดเด็ดเดียวลงงานนี่รู้ว่าเบียวอะไรเนี่ยอะไรกันเนาะดาริกาดิเนเบริมาจุลนยาราโอ้ดาเกษาริยาเออไอ้ดิเนเบริมาเดมุ่งมาส่วนดามันนามูเร่มันนามูเร่ไม่ใช่อาซิวาเร่ดารากาวมีดิเอคุเบียวกันเร่คุซิกันเลบะกายกันตัวบัดดิ มิมิอัตเตมัวมุเนเสสันเนยทูอัตเตมัวจิงมิสอาซิวะมายุนโดอัตเตมัวจิถ้าสรุปเช่นดินยามาเสสามาทับอรปานาดิบาดาตูเตกอดัดเดทารอเนาะลูดิโอกามิมิกาตังอาลงงานพิลูเนาะงาโกตับิโรมาอัตเตมัวเย่ทูปานาดิบาดาโกมิสอาซิวะเนาะอาซิวะเลยมิสอาซิวะมายุนโดเนาะอัตเตมัวจิ เนาะมาอยู่ในอดีตมวยเจ๋งแต่แกลูกตัวก็ตั้งงามโอ้โหตุ้มยาเด็ดตับอยู่อดีตมวยรามูทำไมแล้วตัวเย็นเนี่ยแล้วไม่มาเนาะมียองเล็กอ่ะยี่ขันเดียวงานอีกอ่ะตัวเด็กขาจะฮะหันจ้าอะไรไปกว่าดินี่เราเห็นซะยาบิสุกุโรงานอีกอ่ะเด็กขาเร่ทำบิโรมาตั้งเลยเดี๋ยวสุจาวาสุยาไอ้ที่ลูกมีตัวลูกตัดจ้าจ้าตัวตัวเย่สิวายลงงานตัวตัดรามูเองทำไมเห็นซะดินี่เห็นเส้นเนี่ยจะเห็นซะยาลูกตัดเลยจ้าเอริกามีตัดเด็ดตัดจ้ารอ เอร่ากันดูว่าดูสิไอ้ขอเลยเนาะดูสิไอ้ลูกขอเลยแล้วทีนี้กูดูยังล่ะไม่ดูว่าพี่อ๋อสิว่าเย็ดด้วยเนาะแต่งานโรงงานกูลบไปแล้วเดมวยลูกงานกูตายยังทุกงานกูตายไปแล้วเดมวยอะไรพี่เด็ดด้วยจำลูกทุกเดมวยงานโรงงานดีตุรวารีเดสงชงบีมาเดมวยลูกไม่สาอาจีว่าลูกขอเลยแต่ก็เดมวยงานจังเนี่ยเป็นเด็ด เอ็ดโมบูดข้าเดลีรองาดูโลน้อฮาดินีรองาดูราเวสุกุระพันธ์ตัวเมย์เองสาวบุยองบุโมบูเอร่าโซลูชันน่ะดูสิไอ้ลูกคนเดียร์จ้ะรอเอร่าจ้ะรอบาลูคนเลยดูสิไรเอร่าลิลเลมาทาวน้อมาดูเรื่องจอมพิโรดมาเอร่าจ้ะคู่ที่ไม่สาตามาอาจิวาสุรากาน้อที่เอ็ดโมงยองเนี่ยลูกเด็กขามาเลี้ยงพิโรบิโรเอ็ดโมงยองลูกน้อ ตุรบารีกูกองเตะกูเอพี่เอาลูกบิดออกมาเดมวันยามลูกกูเซบิดออกมาเลยเดมวันยามลูกกูเซบิดอเดมวันยามลูกเดือดสุดระดับกายบลูพี่ออกมาเลยทีนี้แค่สุดเซบิดออกมาเดมวันยามลูกเดือดชินเองมาเมล่ะเฟซบุ๊กมาเซบิดอจอนยาลีอปาลักยาชินเอาว่าเดฟเฟนเดฟเฟนเซนเดาดูมั้งล่ะอ่ะ แต่เป็นเด็กเป็นเซนเนอร์บ้ามาบีมาลูเนลูแต่เนี่ยงาเราไม่แม่ไล่จามาลานของกูล่ะมาเนี่ยเอออะไรอ่ะแต่เนี่ยงาเราซารีสระเนาะเอรามาดาตอนดิมยาพูดเด่นเด็กตัวบิดอ่ะเป็นสามบิดอ่ะตัวเซลูชันเนาะเอออะไรฟรุตอาวาซามิวเอรามิซาอาซิวะเอราบิโอระเนาะแต่เราดิคุซิกันเลบายะกายกันตงบายะดิมิมีเด็กมัวมุนิสัมสัยเย่ไม่ซาอาซิวะแต่เราเอริลูมิโยโก เนาะมันลูกเพื่อนเนี่ยเช่าจีนเย่เช่าจีนบีโรมาช้ามังกันเนี่ยเดมัวงจังเนี่ยลอยเนาะเอร่ากูตามมาอาจิวาลูกคอเลยน่าเลยบีเนาะเอ็มมาพี่อ่ะเอ็นน่าเลยบีเนาะพี่ว่าไม่ใช่เนาะนู่นเนี่ยลูรีก้าเนาะนู่นเนี่ยกูอยากเดมัวงจังด้วยลูกจ้าเลยขณะกูเนี่ยเดมัวงจังด้วยลูกเด้ลูกจะกลับมาไกลกันตัวบ่าววิจิการเลบ้าชีเดทุเล็บทุเล็บบ้ากันมีมีก้าคุณอาพี่ว่าแล้วเนาะ ที่วิจิการเลี้ยงบ้านในประเทศเดียวมีก็เช่าจีนเนี่ยการเงินตัวบ้านในประเทศเดียวเช่าจีนบีโร่มันมันกันเดมวันจังเลยเอร่าตามมาอาจิวะไม่เก่งหรอกเดี๋ยวเขาว่าเนาะแต่เราคือว่าคุณอาพี่ดูแลเดมวันจังมุ่งเพื่อนเนี่ย
ပါလေခင်ဗျာအဲ့ဒီလိန်ပြောတာကြတော့ကိုယ့်အတ္တမွန်းအကြောင်းနဲ့မဆိုင်ဘူးမဆိုင်တဲ့အတွက်ကြတော့အဲ့ဒါကြတော့ဒုစရိုက်လို့ခေါ်တယ်မကောင်းတဲ့အကျင့်ပေါ့နော်ဒုစရိုက်ဆိုတာမကောင်းတဲ့အကျင့်အဲ့ဒါကြတော့ဒါမတူဘူးလို့မှတ်ထားပါနော်ပိုက်ဆိုင်ရမှာမကြောက်မလို့တည့်တည့်ထွက်ဆိုတဲ့တချို့နေရာပိုက်ဆိုင်ပြီးပြီးတော့တည့်တည့်ထွက်ခိုင်းနေမဟုတ်ဘဲနဲ့ဟုတ်ပါတယ်မြင
whole lady lane like Tagar and Macaune, a chinsey appeal, do the right. No, and I knew. The Jamulo, and I lego quemam, no? A good yoga, eh? Dishem yodi, a conam yodi, was he ganga leva, Gaganga domba, conabam nebula? Conabashi bar, and conabashi, no? And I conabago, no? D. Tuga at them one young and Matet sign bene, yo yo, no? Yo yo Tabar, yo yo lay naro, yo yo that daro solution, and a doozy, arele? Who's the right, yeah? Who's the right, no? There are any conabago where Mimi at them one young. Yet the moon alone is set and the resolution. Rajor Saluga do raziwa, do rubaveno, do raziwa, do raziosa, do magone aziwa at the muera. No, Edelo. Do raziwa, ludulo dona sarima. Tara, do a belodons a doozerai, do raziwa. No, doozerai suraga or do at the moanjan and medes and when the jiconabao julomira. Do the moanjan and messambu. Lane you, bebes and the out lena mobu. Holding the lane, Ram Yoga, do the right. There are any lane, the Mimi at the Moanjang at this, I ye, Eddie at the Moanjang, Mamalo, Macaulo, Arajara, do Raziwasra, the Aziwa, do the Mola. Do Suraga, Macauna, Aziwasra, at the Muira, then he do Sura Mara, no, there are Mesa Aziwane, Mesa Aziwane, do Raziwane, do Rube, do the Lebe, Didiamaga, Salonga, Shin of Duanglo, Shiga, do the right loop, Joye, Noga. Or do raziwa lo do sura se galone dau. Jang pali ma do lo paye do ru baru sura. Ma kaune negative adhewa ho thwa baare. No? Ki wala dukha ro do raziwa ro do zarai do. Oto mola. Era myure. No? Era ra do lo paare se galone di ma kaune adhewa ho thwa de. Da jang do raziwa sura ma kaune do adhe muje. Do zarai sura ma kaune jen se yai. Era adhe muan jang adhe sign nere kaya kaun wizi ka mudi. Do raziwa, Tiano. A mimic at the moan on the Matessa, with you well in a you well, Matulo Dalai de Suya, Taga Magone, a gen say, do ra, do say, say, Suraga, chin, no? Tara Magone, a chimbo. Rada do say any do raziwa, quebi, no? Imapia, a ralila quebi of Macajava, who's no bitum at the buino daria de Bibali, who's no deluli. Or Bidamadino, Bidamadinandari was Yari, I damn Bura, Duzerai, Duda Ziwa, Duzerai Sura, go the Muanjan and Medesa Mene, Kayagawaziga, Nakonabau Juluna. Or Dura Ziwa Jara, Ericonabau Juluna, go at the Muanjan Bessayamun at Sine, Boya Dienes Sine, Erasa Magone at the Muajim Chilo, Dura Ziwa. No? Tarashimi, no? Mabia. Shimmy, so ye, not a pedomavia. Call me that not the knee lip or not a trading, but the bit of my wrong trading lip. Nagu Pabibaum, yeah. Tama as you want me pito, young waging arm you. Namati, Lena young waging, Namani, Lu young waging, Namato, a tanga young waging, Nabali, a yes adi, Muyi say that dog a yamia young waging, Nabanga, a say young waging. Young way Pogaji and Amyamola. In map, yeah. Mayunet, young way Pogaji and the wrong trading ball, no? Trading loader, Mayunet, going to a moody. Tara Chile Bala, Lu, Ting Amyurama, Lurigo Kongu Berea, Beashil. Shiva, yeah. You, Lenes or Adunya Dapo. Lu young way Bioman and Luzra young way at the Bissimo Hobu. No? Luzra young way at the Bissimo Hobu. No? Adanga young way, sir. Adanga go young were at Tiadari Yabu to get that warrior Made Biaula. De Biava, De Biare, Duruba Luria, that the water sweat the warm your goat, the Lauchetta, go Veshira, Lidaro, Durubari, throw the Druchet, Chedda, throw Chimba, the throw the go, that light up, eh?
Ajamulu, Adanga young with Jan Lemaconde, young with Pogajinema, Bare, no? A yes, I did Muy sit at the Yamia, no? At all, Muy sit at a yes, I did Ragara than Namita down, Pura Ubia. No? At all, Muy sit at the Yamanamia, a ye web ship ship, a new web ship, mo web ship, alone bar. No? Or through or Uberima Lubovia. Sego Pionley see that do a Yamanamia, Muy Tamam Tabula. Tabare, a bingo sego Pionley see a Yamanamia, a ye web ship, a mo web ship, a new web ship, anything at any substantially. A web ship, Bum Bellubomana and Vesicillo Biora. No? Eraha item a barre da down. Ludiago, Muy Tong Times it at the Bengo and Biro Massidi, Pionley Paupian, say Paupian, Pionley Biro, Tong Times it at there, the water bar was she a Yamanamia, Ditama Barre, Lubaba. Dalebe Ludari busy Jamamola. Demap, yeah. You don't say young again, Dale did a dime, a six rara, no, Dinama, bear same so. Bear same so. Did say Gala Mumulo deli? I'm going to look at say she did, a yin look at say she did, a mono look at say she did, a mumu where she did a molalo. Tara, a safe bounzo, Manamia, the Lugo desirate, that a wow desirate. A jamu tatu warrior at the devil. Desi that day, she dead to jump. D conduce mungamu di. No, Dane at the Mumus when no. We may at the Muenda Gitamazio Mapshipure, makes her as you up she did. Aliero, not too much of only. No. Taragomia, the Auga, Gombazagli, Dalina Pabiba, no, Tarabutu Dabi, Yatara. The Mapia, Gombaza, the Jaminji, a ya young ya night. A chin yego, Tauti Shido, go no, say dope ye, do the right go. จิงกงอีโทจองเตบี้ดอแลงเยตวาจายาอีโทอเยรุภิญปิ่นนี่ดออีโกโกเวไลจาบาตอกไลจาบาหูยิผิดดีอ๋อปิ่นเนาะเอ้อไอ้นี่ซักก็รอชื่อยิบาเปียอุเซนอจิ้งจกกะเล่เปียบ่มาเนาะกုံบะสรอู้เปียอะไรแลอู้บาเปียอู้บ่เนาะเปียมาซอเนาะดิเนคะโลเปียมาซอเนาะอเยอู้ดาใบแมอเยเยบ่อละเด တမိုင်းပေါ်လေအဲ့ဒီဇာလန်အရက်ပေါ်လာတဲ့အရက်တမိုင်းခေါ်မှာပေါ့နော်သူကဖြစ်ပုံကမဟုတ်စွတ်တယောက်ကဟဲ့တော်တဲ့သူကမဟုတ်စွတ်လိုက်တော့တပည့်အကြီးကြီးရှိတယ်အကြီးကြီးပဲအဲ့ဒီအကြီးကြီးကတော့လူတယောက်ကြော်ကြော်လောက်မှာတော့ကွာကြီးသုံးကွာထွက်နေတာအဲ့ဒီကွာကြီးရဲ့အလဲကောင်တက်တဲ့မှာရေကန်ကြီးလိုဖြစ်ပြီးတော့မှာမိုးရွှဲကြတော့ရေတွေကနော်အဲ့ဒီကွာကြီးထဲမှာတင်းဒါတော့အဲ့ဒီအ
ကျွန်တော်ကအဲ့ဒီအရေးကိုတောက်ပြီးတော့ ငှက်တွေမြောက်တရားမူးမူကြတာဟိုအဲ့ဒါကိုမုတ်ဆိုးကသွားတွေ့တာတွေ့တော့မုတ်ဆိုးကဟာဟန်ကြတာပဲเนาะအဝေးကနေစောင့်ကြည့်ငါးတောင်လိုက်စရာမလိုဒီကောင်းနေမှာမူးနေပြီဆိုဖမ်းပြီးတော့ရိုက်သားစားရိုက်သားစားတယ်နောက်တော့သူကဒီကောင်ဘာကြောင့်မလို့เนาะဒီငှက်တွေမြောက်တရားမူးပြီးတော့အောက်ပြုတ်ကြလဲဆိုသူကလည်းသွားပြီးတော့နည်းနည်းတောက်ကြည့်တော့အဲ့သူကလည်းထုံထုံထိုင်းထိုင်းနေဖြစ်လာအဲ့အဲ့ကြမှာသူကလ
ဒီတော့မှာမလမကမှာယသိကြီးတစ်ပါးရှိတယ်နော်အဲ့ဒီယသိကြီးအဲသူ့နာမည်ကမဟုတ်ဆိုရင်နာမည်ကတူရာတဲ့မဟုတ်ဆိုနာမည်ကတူရာပါဗျာတူရာနော်အဲ့တော့နော်ယသိကြီးနာမည်ကဝရုဏတဲ့နော်အဲ့ဒီငါတော့အရသာရတယ်ဘယ်လောက်တယ်ငါတွေ့တဲ့ယသိကြီးရှိသွားပြီးတော့မှာနော်သွားကတ်အောင်မှာပဲဆိုတော့နော်ငါသားတွေနဲ့ငါသားငါသားငယ်နေနဲ့နော်အဲ့ဒီ အရေကိုသွားကတ်တာကိုအရေဆိုဆင်းရေပေါ့နော်အတီးတွေဆင်းရေဆိုတော့အာဘာတွေတော့ကွာဆိုတော့အာဒီလိုလိုလိုပဲတဲ့အဲ့ဒါတောက်တော့ကောင်းနေတယ်အရှင်ဘုရားတောက်ကြည့်ဆိုတော့ရေတဲ့ကလည်းတောက်ဟာသဘောတွေကြမြောက်သားတခါတဲ့အရေတောက်လည်းအသားစားလေးနေဟန့်ကိုကြတယ်နော်နောက်တဲ့အဲ့ဒီကနေအဲ့ဒီအရေကိုမုတ်ဆုကနေမြို့ယူသွားမြို့ကြတော့အဲ့ဒါတွေကိုရောင်းလူတွေကသဘောကျနော်အဲ့ဒါလူတွေကသဘောကျအဲ့ဒီကနေပ
အဲ့ဆိုပြီးတော့အရေသမားတွေဖြစ်စီးပွားတွေဖြစ်ဟုတ်တော့မလားစီးပွားတွေဖြစ်လာအလုံးမလုပ်ကြတော့ဘူးတာကောတမိကွဲဖြစ်ပြေရောက်ကြတွေကအရေတဲ့တော့မိမတော်လာမိမလည်းအရေဆွဲနောက်ဆုံးကြတော့အဲ့ဒီမှာဒါဝတိပိသနေရောက်တယ်အဲ့ဒီကြတော့နော်ဂျန်နဲ့တိုင်းပြည်တွေမှာဒီအရေတရင်ကနော်သူကဟိုရှိနေတာတရင်ရောက်တဲ့ခါကြတော့အဲ့ဒီတိုင်းပြည်ရောက်တဲ့ခါကြတော့လည်းပဲနော်သူကဘာလုပ်လဲဆိုတော့အရေတ
ပြီးတော့မှအဲ့ဒီအရာအောင်မလားဆိုတော့ရမယ်ဆိုတော့ဒါပေမဲ့တော်ထဲမှာလည်းအရက်ကခုနတက်ခွာကြီးထဲမှာရှိတဲ့ကောင်းပြီဆိုတဲ့အခါကျတော့နောက်ထပ်ယူချက်မရှိဘူးဒါတော့အကိုင်းငါအမြဲတမ်းတောက်ချင်တယ်ဆိုတော့ဘယ်လိုလုပ်မလဲဆိုတော့အဲ့ဒီတက်ပင်ခွာကြားကြီးထဲကိုကြားတယ်အသီးတွေအနံတွေကိုနော်အကုန်လုံးချိန်ပြီးတော့မှသူကအရက်စိန်ရေပေါ့စိန်ရေပေါ်နီးအဲ့ဒီမှာဘေးတာဘေးတဲ့ခါကျတော့
Gongyo. Tara Aikuna Bure Yeta Wello de Bieni, Relo Nerahama, the Jamaica, Lubi Langi, Lubi go Langi Biroma, Chileroha, Luria Jembia Gomi, so we don't a bonaya, so we don't a year old you go Tan Biroma, a year la yauna. No? The Jamaica yet out tenema Zolo Mo who Bonaya saw a year la yauna, every diamond orally, Nanagama. Hori Mabiade, a year barre. Diego Radala be solution or Kanago no Gorunga, Lolon Chunyo, what they do got later. A year movies or no go don't look belane. Lash of Gobble Macay do a low year. No got a madan yinjin, they were a lualebe. Changian tandam jota dare, cocoon do yadu de canemus or remlota. Say the Gilene Varasrello, yet they thought Golo say they got a jango yore. Tajamulo, Yemia Radala be solution, not Dabia, the maybe Sibabi, no, Sinime Yabi, Maysuibi, a gon a chimje, a Colombia de. Eh? The evolution like any Yegang, a year, what did the Odlum yet out change, young barre, bio, sobroma, lay yawna. Now the Arago being here, honey, somehow, may Bajam look at a young letter, a German novine to go to, not joke at the jammy mad, huh? And a lubi maku, chinny, chinny look, huh? The jamming a bonayan, some good a year yawna. And a jamolo, Eddie Zalamaga, no, the a year go down me low, Duga. Not time be the ma, the carre, or time to be the harimacaro, pay never, a chimbiagona. Pay never a chimbiagona. At a jamulo meso, pay a long, a ridonga do, the jamming picker. Jamming picker at the jamulo, a ye go, oginet, clay labido, mure, you are a yawlo, a ri ogo, gomba. No, gombas or ovira, a ye oji, no, hobby to be signing a time be the yawna. A matter paying with chodava. No, but editor Mamadazia lega baba lesson. The many, a year thou be so lumabion and knock out of your seed, not down to see to our bed. No, Tower in that knock, Gigo, Yenonga by Dura Nadi by Nare. Eddie Dura Nadiga, a year out the Kajara, Magaro, Puerto Yauda Kajara, Dura Gauna de Yauda Kajara, Maduro, a year out the Nadiga, Kare, Nimu don't take on a canchaka lay a red. Taro, a year out the Luriga, time be less social net, so we don't. Arriba Tabio Tarale, no, Arajamulo, the Kunaga Biore. Say doubt those are a ludari who preceded a day, so a jam of Yorava, no? That all. Now to Kugaro, Uzima Palaba, Medagaro, Nes of Yaga. A yet out there, Luriha, Kunaga Biodulumio, no? Duga, Kunabio, the Tabi, the maybe Sibabi, Yaduja, Yajiba, be Sidora, really? Kunabio Lurima, or Chendeka Manamari, a gombi, Zaga Sanziam and Manamari, a gonlo. No, say the Galajanja. No, as you repeat, and also Kuna Biosilova, time you also the Bogore, a year down your hall, Sima Oak can go medure, a year down in Ogaluria Lebeca, Lolo in Maumula. No, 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 Yet the lace and big that belibum jadder bar head. Tarot, the kelo, no, the yet the lace and big that bebong and a jabillo, Lubian chimney, so in down my way. Tobogo di, a yet down lare boang and the little lara pit de jamulu, no, to got Lubian chin, but pit de lo, pochong yon pit de. Apita Pochong yon pit de. Pochong yon pit de. Tara a ye mure duri, bure zagago, not on jibala. No, parinia gomba. Baba, yeah. Baba, but I got 10 so bureau.
ตรอยุติยอกสกาเนี่ยอมุติยอกสกาบ่ถูกถูกป่ะเปียอ้าวบ่ถูกอะไรจังอะเยตตาวบี้โลเตเรบุกูริกาอะเยอกุโซกันจังมุโลเนาะอเปเลบงโกจาบี้โลตะคาลุเปียนผิ่ยินตองอโจเสกก็บ่กုံเตวอะเย็งก็อะเยตตาวชิงจอกยาเดอะเย็งก็อเปเลบงจาเนาะเมยจาเลยสุจาบ่ซุเปียเมยจาดาก็อะเย็งเอ้งะเยมาเนาะคันโลลุ่ลาบี้โลชิอะผะจั่นเตดิอะผะซอรากะ เยม่าคันละอ๋ออเปกก็ไม่ใช่หรอกลูกเนาะไปตันไปด่าโดตะเลสันโนผิดละอกุโตก็ไม่ใช่หรอกตัวอ๋อตรุมาจั่นเตะงวยเตจั่นไอ้งวยเตก็เนาะไอ้กุโตกันเลยอโจไปโลลูเปียนผิ่ยินเลยเตเนาะสิทธิ์ดัดจีจีเลนเลแท้ๆเมี้ยๆลูไม่ผิดปูเตถုံๆท้ายๆเนาะสิทธิ์สิทธิ์เป็ดนี่เตปู่กูမျိုးตัวอเยตตองก็ပြောเตสกาปုံสันမျိုးเลยเวถုံๆท้ายๆผิ่ยมั้ยเนาะอายุชีวะ စကားတွေတခါတော့ဘယ်လိုရှင်းတော့ရှောက်ပြောနေတဲ့ဟာမျိုးဖြစ်မဲ့တနည်းအားဖြင့်ပြောမှဆိုရင်เนาะတကယ်လို့ဖြစ်တယ်ဆိုရင်တောင်မှလူအကောင်းနဲ့မှတုံးလို့မရဘူးเนาะတမန်သားလောက်ကအယူပါတယ်ဒါကိုပြောတာเนาะ 50 50 ဆိုတော့ဘူးဆိုးရပါလားเนาะ 50 50 ဟုတ်ပါဘူးဗျာ။အော်နောက်မှတကောဒီအသင်ဒီเนาะစေရောဂါယူမရှိတာကိုမှန်းရဲ့လား။เนาะဝန်တွင်ယောဂါယူမရှိတာကိုမှန်းရဲ့လားနေမေးတယ်မဟုတ်လားလို့။မေးပါတယ်ဗျာ။မေးတယ်။နောက်အဲ့ဒါယူတယ်ဆိုတော့ ကျိုးရင်အကျိုးဖျားလို့နှစ်ခုရှိတယ်အကျိုးရင်မကောင်းတဲ့အကုသို့အကျိုးရင်ကအပယ်လေးပုံကြတတ်တယ်ကြတတ်တယ်ဆိုတာကကြတတ်တယ်လို့ပြောတာကြတယ်လို့မပြောဘူးเนาะရှင်းပါဗျာအဲ့ဒီနှစ်ခုကွဲရလားကွဲပါတယ်ဗျာအေးကြတတ်တယ်ဆိုတာကဒီအကုသို့ရဲ့အကျိုးကเนาะအပယ်လေးပုံကိုကြတတ်တယ်လို့ပြောတာဒါပေမဲ့ဒီဘဝမှာအရင်တောက်တယ်နောက်ဘဝကျတော့ဟာတခါတည်းလူကောင်းတွေဘာတွေဖြစ်နေလို့ရှင်ဟာရ
ကျတာပြောတာမဟုတ်ဘူးကြားထဲမှာဘဝတွေခန့်ကျင်ခံသေးတာကောင်းတဲ့ကုသိုလ်ကအချိန်ရှိနေတိုးတော်လည်းပဲလွတ်တော်လွတ်မလားမလွတ်ပါဘူးလွတ်ဘူးကျိုးရှိရှိလေးနဲ့လမ်းပေးထားလိုက်တဲ့သဘောပဲဒါကြောင့်ကြတတ်တဲ့ဆိုတာကနော်ဒါရိုက်ကြတာပြောတာမဟုတ်ဘူးကြားထဲမှာဘဝတွေခန့်တဲ့လို့ပြောတာနော်အဲဒါကြောင့်ကြတတ်တဲ့နဲ့ကြတယ်ဆိုတဲ့စကားလုံးပမာမမတူပါဘူးဒါကြောင့်ကြတတ်ပါတယ်တကယ
Kaung lo shen no barami khore bia. Kaung na jaro barami setai lo ne lo. Ma kaung na jaro agudo wadi wadana. No, ari wadana. Erara wadi wadana babi solo shen no era senzara jibi ro. Ayedau de bogumia lubian pika yendo a yu nan bo a new yoda bare. Era liu yoraba. Dar a bunya be like diga. No, kunaga. Tama aziwa ne bad the biro. Beu todora. Kindara, Tama Azua Bido, Tama Wayama Megan, Dalipa Bibomia, Oga, Sambu Liva Dripale. Tama Wayama Megan, Tama Badan Liva, Mati, a Pietido, Agudo diamia, a Pisia, Atochin, Bay, Namani, Pibido, Agudo diamiago, Bay Nayao, Atochin, Bay, Namato, a Pietido, Agu. มาผิดเตดอกุโดติยามะผิดละออาทุจิผิดนัมเบอร์4ผิดปี้ดอกุโดติยามะโกตีแต่ตูปวาปี้ส่งดออออาทุจิปวามาผิดเตเปียนอกุตะลันเปยันลงลงลาผิวโอเคผิดปี้แค่เปียนอกุตะลันเปยันลงลาผิวมาผิดเตเปียน กุตะลันผิดเย็นลงลาผิวชิเก้ปี้เปียนกุตะลันโตเย็นลงลาผิวนี่ดาတော့ลิงกาซอมบุกุเล่ดิจ่ายเลยจิตทาลุยาอตูกุเล่มัดฉินเลยชินเนาะเป้เป้ผิดบัวสราเล่กุมัดทาบ่เปียเนาะ
Tama Wayama Sura Atoda. Diniama Atoda Uzunoa. Oh, Wayama solution, Lola, side the Atoda so in Kanagojine. Oh, Lolo Arago, me in the red. Tara Uzuno Sabima, Widia Namioshi de, no. The Kayiga Widia, Sedidiga Widia, English beyond the chin of mental effort, physical effort, Namiobono. Tara physical effort, then Biora move mental efforts, the sick option level. จู้ซ่าอะไรไม่ရှိဘူးล่ะရှိပါတယ်ဗျာအဲ့ဒါနှစ်ခုလုံးရှိတယ်ဒါတော့ဒီနေရာမှာဦးဇုံတို့အကုသိုလ်တွေနဲ့ပတ်သက်လို့ကိုယ့်ရဲ့ကိုယ့်စီမှာမလုံမိအောင်ပေါ့เนาะပိတ်ဆို အလိုပုဂ္ဂိုလ်မျိုးတာမလုံတင်ဘူးငရုမှာဆရာသမားမိဘဘိုးဘွားအစင်းစစ်ဒါမျိုးဘရုံးမလုံခဲ့ဘူးစသည်ဖြင့်ကိုယ့်ရဲ့ဂုဏ်သိက္ခာမိဘမျိုးရိုးဆရာသမားတွေကိုယ့်ရဲ့အကျင့်သိက္ခာတွေနဲ့ဂုဏ်သိက္ခာတွေနဲ့ထိပြီးတော့အဲ့လိုအကုသိုလ်မဖြစ်အောင်ပိတ်ထားတာဆို့ထားတာเนาะအဲ့တော့အဲ့ဒါဘာလဲဆိုရင်ဒီတိုင်းလေးပြောရတာတော့လွယ်တယ်เนาะဘာပြောနေမှသိချင်မှသိမှာကိုယ့်ရဲ့အ
မဟုတ်ဘူးเนาะဘယ်သူမှလည်းမသိနိုင်ဘူးကိုကလည်းဘယ်သူမှမသိနိုင်ဘူးဒါတော့အဲ့ဒီအခါမျိုးမှာကိုယ်သိခါနဲ့ဒါနဲ့လဲမလားဆုံးဖြတ်ခင်ဗျာမခက်ဘူးလားအဲ့ဒီနေရာကျတော့ခက်ပါတယ်ဗျာဟုတ်တယ်ကိုယ်ရမှလည်းဘယ်သူမှမသိဘူးကိုမှတပါဘယ်သူမှမသိနိုင်ဘူးเนาะဒါတော့ကိုယ်မှလည်းအခက်ခဲရှိတယ်ဒါလေးလှုပ်လိုက်လို့ရှိရင်လည်းအခက်ခဲပြေလည်သွားမယ်ဟောမဲလုံးကလည်းမရှိဘူးလားမဲလုံးကလည်းရှိပါတယ်မဲလုံးကလည်းရှိတယ်ဒါလေးယူလိုက်ရင်လည်းအခက်ခက်ပြေလည်သွားပြီဆိုတော့ဟောဒီလိုနေရာမျိုးကကိုယ့်ရဲ့တိလာဆန်းတာပဲအဲ့ဒါမျိုးကိုမဖြစ်အောင်လို့စိတ်ထဲကနေကိုနော်ကောင်းနေတဲ့ဂုံသိက္ခာတွေကိုပြန်ထည့်ပြီးတော့မှမဖြစ်အောင်လို့အကုသိုလ်တွေကိုတန်တန်ကိုမဖြစ်ရအောင်နော်အဲ့ဒီလိုမျိုးပိတ်ဆို့ထားတာတန်ဝရလို့လည်းသုံးတယ်တန်ဝရဆိုတာပိတ်ဆို့တာနော်ဒါတော့တန်ဝရဆိုတာပိတ်ဆို့တာကိုပြောတာအဲ့တော့အဲ့ဒီလိုမျိုးစိတ်ထဲကနေပြီးတော့မှဝိရိယနဲ့ကြိုးစားပြီးတော့ပိတ်ဆိုတယ်ဥစဉ်တော့ရဟန်းများမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲမအတ်သောနီးနဲ့เนาะအလူခံပြီးတော့မှပစ္စည်းလေးပါးကိုရှာဖွေအလူခံပြီးတော့ဟာမျိုးတွေကိုမိမိတို့ကရှောင်ကျဉ်ရတာမျိုးပြောတာเนาะဒါတော့မဖြစ်သေးတဲ့အကုသိုလ်တွေကိုမှเนาะမဖြစ်အောင်ဖြစ်ပြီးတဲ့အကုသိုလ်တရားတွေကြတဲ့ပယ်နေအောင်ဆိုတော့ကောင်းပြီကိုကဟောမဆောင်ထိနေလို့ကျူးလွန်မိပြီးလို့ရှိရင်လည်းပဲတဲ့ကျူးလွန်မိပြီးတဲ့အကုသိုလ်ကိုပယ်တယ်ဆိုတာဘာပြောတာလဲတုပ်ပြီးပြီဘလို့လုပ်ပယ်တကယ်ပါဗျာလုပ်ပြီးသားကြီးပဲဟုတ်တယ်မဟုတ်လားပြန်ပါဗျာအဲ့တော့ဒီနေရာမှာပယ်ဆိုတဲ့နေရာမှာကတခြားပြောတာမဟုတ်ဘူးလောကလုပ်ပြီးနေပြီကျူးလွန်ပြီးနေပြီနော်နော်ဒီ what is done is done လုပ်ပြီးတာတော့လုပ်ပြီးတာပဲဟုတ်တယ်မဟုတ်လားဒါပေမဲ့အဲ့ဒီမှာတစ်ခုရှိတာကလုတ်ပြီးတဲ့အကုသိုလ်ကိုဘလို့လုတ်ပယ်မလဲဆိုတာတခြားမဟုတ်ဘူးတဲ့အဲ့ဒါကိုပြန်လဲစဉ်းစားပြီးတော့မှစိတ်ထဲမှာတလုံးနှွေးနှွေးနဲ့เนาะကိုကစိတ်ထဲမှာငါတော့ဒါတော့လုတ်မိလိုက်ပြီဒါတော့လုတ်မိလိုက်ပြီလို့တလုံးနှွေးနှွေးနဲ့စိတ်ထဲမှာပူပင်သောကဖြစ်စိတ်သောကရောက်နေမယ်ဆိုရင်တဲ့မိမိပထမလုတ်တဲ့အကုသိုလ်ကိုအကြောင်းပြုเนาะဒုတိယအကုသိုလ်တွေစိတ်ကဖြစ်မနေဘူးလားဖြစ်နေပါလေခင်ဗျာအေးအဲ့ဒါပဲခင်ဗျားတို့ညရွတ်လိမ့်မယ်ဥပနိတ္တပစ္စည်းကြရင်အကုသလောဓမ္မောအကုသလတ္တဓမ္မတဥပနိတ္တပစ္စည်းနာပစ္စည်းရောဆိုတော့အဲ့ဒါပြောတာတော့ပေါ့လားပြန်ပါဗျာအမှန်တော့ခင်ဗျားတို့နော်ပဋ္ဌာန်းလေးနည်းနည်းပါးပါးလေးအဓိပ္ပာယ်လေးသိရင်ပိုရွတ်လို့ကောင်းတယ်ကဲအကုသလောဓမ္မောတဲ့ကိုမထမလှုပ်ထားလိုက်တဲ့အကုသိုလ်ကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့တဲ့နော်ပထမအလှုပ်ထားတဲ့အကုသိုလ်ကအကုသလတ္တဓမ္မတနောက်ထပ်ပြန်ပြီးတော့မှ remorse ဖြစ်နေတာ remorse ဖြစ်နေတဲ့ခါကျတော့နော်ရှေ့ကလှုပ်တဲ့အကုသိုလ်ကနေနောက်ထပ်လှုပ်တဲ့အကုသိုလ်ကိုပြန်ပါခွန်မလဲပြန်ပြီးတော့စိတ်ထဲမှာနှလုံးမသားမရာဖြစ်နေတာ remorse ဖြစ်နေတာဆိုတော့နောက်ထပ်အကုသိုလ်တွေထပ်ထပ်မဖြစ်စေဘူးလားဖြစ်စေပါလေခင်ဗျာဖြစ်စေတယ်ဒါကြောင့်ပထမလုပ်ထားတဲ့အကုသိုလ်ကနောက်ထပ်အကုသိုလ်တွေဖြစ်အောင်လို့เนาะအဲ့ဒီလိုမျိုးအာယုံပြုပြီးတော့ငါတော့ဒါတော့လုံးမပြီးလုံးမစိတ်ထဲမှာမပေါ်ဘူးလားပေါ်ပါလေခင်ဗျာအေးအဲ့ဒါအာယုံပြုပြီးတော့အဲ့ဒါတွေကပြန်ပေါ်လာတယ်ပေါ်လာတဲ့စိတ်မကောင်းမှုမကောင်းတဲ့အခါကျတော့ရှေးအကုသိုလ်ကြောင့်နောက်ထပ်အကုသိုလ်တွေထပ်ဖြစ်တာကိုအကုသလောဓမ္မောအကုသလတ္တဓမ္မတဥပနိတ္တပစ္စေနပစ္စယောလို့ပြောတာနားလည်လားပြမခင်ဗျာအဲ့တော့ကောင်းပြီအဲ့ဒါလို့မဖြစ်အောင်ဘယ်လိုလုပ်မလဲဆိုရင်အေးငါတော့နော်မသိမှန်မဲမိလို့ငါတော့ဒီတခါတော့မှားပြီ
Tabime, no, di manga, di the can, but a mazong jin in now song jim, Piame. Now, but a mamlo dobu, edulu sega, somcha biroma, no, edulu satan, pelelushin, no, no, nada, pizabi, not a jambi, the satan, mazinza, or edison, amenyama, didi, gauna yard in a sato bido senza, senza de cajor, edi agudua, edi yam, yam dola. Yadola, yeah. Edlum yu yadwara gobe, go go, resolution of Lureno, Nadi, di mago, didi jinga, da now so jimepsian. No? Did the carbi and now some beromang a load of woo so biroma, Edlu, some church in Edgua, say Tagani. Maybe like there, shall be like there, no? Baby like there, carto be like there, Erago, Perello domare. No? Nalabino? Map, yeah. Era, Perez or Araugura. Dajamulu, Araga, Eddie Chega, Yiji Bare. Papulo Yiji Lezo, put it in my game mamma. A game up, yeah. A mamma game would do as she go lazy, go she. A magine loser, a logam, but do I'm sure. No? I drew English Ludu Biobia and Romola Noah is free from mistakes, Raleigh. No? Error, a maga gain a loser, do I'm sure. Have you met Arima? Maginellum, Machida Tema. Mimi and Mago, Mimi Tibido. Now Adelum, your piano lobuzo, Tokbogo, the Durog Opiador. Arele? Durog Opiador, yeah. Arabe, Damas of Yellow Hotter, I see the no. Ma, Mamandi, Luropian, eat Marago, Manette, my man, my dibe, Ma, Mamandi, eh? Marago, Marelo, the Edilu, Luropian, and Lupian, Biro, Accountian, eh? Piora. Marago, Manette. My dear, my dear, go look at your male madi, the Magalamago, Taji go do a man in the lutein, or maybe in my year, or maybe in my year, Eddie Lubogo, a madan de Abram Ludo, Arabura. Arajan, Dutiaga, she beat it Agudo, Lomi beat it Agudo, will say Tegan in Nam Bedokama, Molodo, Guillo, some chachin at what petro lay, how bad a look on it. Taleb say Tegani, Gawiria, say Tegani, some chachi at Charis or no, Yadamu machine Yabam. ไม่ยาบ่ครับอย่าอูดาจังโลเป้สรอะห่าอูเนาะดานัมเบอร์ 1 นัมเบอร์ 3ก็တော့นัมเบอร์ 3เนี่ยเลเยอร์ก็ล้วยပါတယ်มิมิบัวมาไม่ผิดรู้ไม่หลุดพูดได้ก้าวหมู่มันเนี่ยโกจูซาပြီးတော့มาหลุดပါတဲ့ก้าวหมู่หลุดပြောတာก็อารมณ์ก็ก้าวเนี่ยหลุดก็หลุดเยก้าวหมู่หลุดกุตุหลุดขอไล่ได้ဒါပေမဲ့တခုမှတ်ထားမှာเนาะกุตุတခုหลุดပြီးလို့ရှင်ရှင်းသိမြအကျိုးတွေအကုန်လုံးပေးတယ်လို့တော့မမှတ်ပါနဲ့ เนาะซ้องโหลูได้อลูเนี่ยเนาะพนักโหลูได้อลูไม่ดูบ่าวนกุลงนกุตุโหลขอมาเลยเนาะซ้องโหลูได้อลูเนี่ยพนักโหลูได้อลูเนาะไม่ดูบ่าวพนักโหลูได้อลูเนี่ยเจ้าโหลูได้อลูไม่ดูบ่าวตะမျိုးสีบ่าวเว้ยเนาะเอ้อะห่าမျိုးอะเจ้าไม่รู้เนาะกุตุสรว่าตู้เนี่ยหลูได้ปิสิอาเหลียวซออาจารย์อาเหลียวซออโจมาลาพี่တော့ปูอาก้าวเนี่ยเนาะ အဝတ်တန်ငန်းကိုလူတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဒီဟိုမာတန်နေကြည့်ပါလားအဝတ်တန်ငန်းကိုလူရတဲ့အကြောင်းဖြစ်လျာပေါ်မှာလှတယ်ဆိုတာလေဒါတော့အဝတ်အစင်းဒီဝတ်တဲ့သူကိုလှပါကြည့်တည်ရှိသွားစေတယ်အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မလို့လူတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှာဖြစ်လျာပေါ်မှာအရေးအစင်းအရေးအသားအရာကဝင်းဝါပြီးတော့ရုပ်ရည်ယူပကာရလဲချောတယ်အဲ့ဒါလိုမျိုးအကျိုးကိုပေးတာပြောတာနော်ဒါတော့သူ့ရဲ့အကြောင်းနဲ့
ကျောင်းလူတွေအကျိုးမတူအဲ့ဒါသင်္ကန်းတော့လူဘူးတယ်ဒါမဲ့ငါကျောင်းမလူဘူးတော့ကျောင်းနဲ့ပတ်သက်တဲ့လူတွေတဲ့ကိုထဲဟောဒါတမျိုးအကျောင်းတော့လူဘူးတယ်အရင်ယထာကထားပါတော့ဘုန်းကြီးတွေဖက်နဲ့လူတယ်ဟာနော်ဒါမှမဟုတ်ဒါကအရင်ယထာလူလို့ခေါ်တယ်ရင်းလူလို့ခေါ်တယ်ဟောဒါကြောင့်ကုသိုလ်တွေဒီတစ်ခုနဲ့တစ်ခုအကျိုးပေးမတူတဲ့အတွက်ကြောင့်မလုပ်ဖူးသေးတဲ့ကုသိုလ်ကိုများများလု
ဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့ဒီအထုတ်တော်ကိုကြည့်လိုက်စမ်းဒါကခင်ဗျားတို့ဒါတရားအထုတ်ဘူးလို့မလားရှင်းပါဗျာဓမ္မကျင့်လေးအထုတ်တယ်ဒုတိယကျင့်လေးအထုတ်တယ်တတိယကျင့်လေးအထုတ်တယ်ဟောနေ့ကျင့်လေးအထုတ်တယ်ကဲထထထထထလုံနေရဘူးလားထလုံနေရပါတယ်အေးအဲ့ဒါလုံနေရတယ် Develop ဖြစ်အောင်လို့ဘွားနေရတာ develop ဖြစ်အောင်လို့ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့မိမိတို့စိတ်ရဲ့ဒီစိတ်ရဲ့တမာရီဒီဂျီမှုဆိုတာကအထထထလှုပ်ချင်းအပြင်ဒါလည်းရင်တိုးပွားနိုင်တယ်တနည်းအားဖြင့်
to beyond that long, beyond that ladder sing on it, swan tell out. As a little bit singing the singing, chop a yang dong and the singing the singing, Dwadalumu, Dwaniara. The Jamlo Mimi Boires Raha, Nara Dini Lale Dave, the Kalale Dave, Jimmy, a divide of nega theatre than a dini theatre, Dada Bepia, Tubabu, Mira Usin is you drew at the Drukumlaya. Huh? Tara drew a Matubabulura Bura. Now Lusaraga Loba Mia loaned at Logura. Manaka de Dinibu Chanchin Dwaram, Matejaula. Tishava, yeah. Yara Limias of Yaga. Let the maka in a Begwa Yogi, or Begwa Yogima, or Saga Zaga or Leia Matembu, Nabur and Nenes allow like in Layo, Kainania Malaya, you Matemula. Timare, yeah. And Nenes allow Nebima, Leia itena. Leia Kongoni, no, ya Rengi, Chayi Tela. Tabi me, Nenes allow Jama, Jima, Temandira, Tenetine, Balau, Lega Nebu, Eri. Yogo Sadwa the Lelo Sarajra Didaela. Didaba, Didabu. Ajamlo, a gentacuzraga. Then it, no, young the Ben Sagulu, but then it a Kajili long like Balot Mutu, the let no gilas on a barometer. Rajal, the nego, nene, Mimi, lonely and Tony the Lumata. Arele? Lonely, Tony, how dare, lonely, Dora Lumata, Arago, no, nor Arago, Lobita Gudogo. Number dega, that is your madua on tea down. No, number de. Lonely so ye, Matayan down barrel, de singa ogumacha ulubura, dale yimjula. Ye ji reno, at a tea dia ludone, tea dia. Pido do moa on any tea de singa ne podola on pura. Tara dudia singa barrel. Do moa on. Ramaga yabida se, leshi dime, that is jamadong, maintain lotara. Dudia garo eddy, she need a single do on loda. Develop or no, will be the poala on Gila and Crispy Long. Not a kajar of perfect shit on. Gizon dwells and Nason Sendura. So Nason said Gizon Dabiso no longer Pim Dowla. You are a piece on Nago better parami lukora. Paramisra, Mimi, Yayam, Yidwe, quality to coo, no pizwara ubiora. Arago better, Pizon de Sure, Segalondi, parami, think of him better, tame my better. No. Piomaso and Mimi Longa to Kutuku Tare Tare, Mimi a Longa, no? Loate a ye duty, now my pipi or Mimiro Longanima can train him a day out. Yeah, yeah, really. Kujong de lare, Tale train him, eh? Jonga nebidum a low duare, a low training machula. Shiva, here a boy, job training, many am so go she. Training machine, yeah, or a training sura, Mimi loaded Longango, Majamachim a day out. Yamele, Majamia, Erajan, Ezlo Tello, Pizon, Nale Doye, the Pizzo Mulo Cor, Erado, Longato Huga Pizon Dobis, a Colon Chonian Gin, Lota Kinda B. Lubura. Ajang Mimi, Pizon Duaresra, Chins and Bains and Yagani, or two sent a cooty young Lubura, Zanda Magazan, who was another male, Ria Piao, Edrumu, now so banda young Atoba Lubura. Ajang Puan Suraga, Tiniama, sent those she Yabida sent Dida on, Amade. Namane Yare Senga Nebido Tare do on Nabuto Kadore Suraga Betile, now so Senga, Luade, no ye do allo be to auntie, low bar to Adelum, your dose and quabido, they are bare, send those. The Jamulo, Erago, do mamma solution, eh? A Lingalini matching or Mapshe Divia, Haku the lamp pay and loan lab you, Tara Dinia Maro, the Kuroshirino. Mapshe did it, Agu to repay my Suraga. Yoro Biobidava. Qua diwama, Lumada debu. Piusek little tapu, eh? Ludomadapu, twirling what is in the second matapu, so ye? Piusek linnek, not Jo Jaboli at the Buddha, so ye? Jabone Piusek that daga, diwama gulobura. That a Luda Pulas raw? Tapua, yeah. Twirling what is said this henne? Matapua, yeah. Eddie Madabu, Eddie Lumiobura. That a hong ah, Jaboli chain of the Buddha, tabi me. A Lumada pubu. You are not the least animal that boo, any mother put it agudru, Mata put a diamond set a damaga. Gobabula. Emma, yeah. Eragale, lessy peso bamboa, dear, a tibua. A debua mabau no. A debua got a body look a mamma debu. A young, a mapidere agudu goes or agaro. A dego pianjime solution, a mapidere agudu shibama. Meshiba, yeah. She will lay, send that jiba lalu deura to Zada that to Pesagabuda allowing it on Pirita, Piari that lonely jazzita. Drew up him out of Bizagabu or Pijamare. The Bizagabu appeared to the Jesus. The Yoga appeared that the Yoga Piat that the Condil. Erajamulo Luri ma
Malopuri Agudo Meshibusra, Arau Gibiro Biora, no? Dajamlo, Eraga, a tebuama, Pioger Agudo Moku, Leshi Yaunere, Lubuaso and Adi Lubua Maro, Och, Chibolin Chena Tapure, Dama Luri Juana, the Lesson is in the Nina Matapu, that Eri Matapure Agudo go not, Mapche Aulo, Peso Tara, Soundain Tara, Alabino? Imap, ya. Mapche Divia Agu de Lampe and Lola, now to go. She gave you Agu de Lampe and Lola, you mimic the app shall be a Nanga Beromam Lodobus or the city of Pet Shop later. Tao Bioraba, now number though. Mapshe Debian Kudelam, Che and Lola, you kudos, Ragudo de Mu, Jo de Mu Shi. Kudo de Mune de Mu, a Jo Bibo Mudubu, Sosa Biodolo, Pana Lurane, Denga Lurane, Tilura, Tilurane, Jang Lura, Jang Lurane, Swan Lura, not Kunetu Mudubu, Longa Along or Kudove, Rajamulo, Maloka Budi, a kudo so ye, Goboama. Bibi songs of Nijin, yeah. Bibi songs on Gudu Mugu Lobalo, Lubiora. No. Now, so sang a rope, she big gave you a good land, toy and long lab you. Tore near Maro, Sosa Biobi Bile. Number de, Didayame, Namane, Tuboyame, number don't, Piezoyame. Eddie say on, Tion, Josa, long lab you bar. Eddie Lumio, Josa, Ato Mugo. Tama, Waya, Ma, Arelevia. Tama Wayama, yeah. Wayama, no, Wayama, Lumapane, Wayama, Pabiba. Ero Tama Wayama, so that Lola Atomu Pizza Vivia, the Laubet Hajavazo, no. Can now Namakon, Dam Madri Megale, and a little Dodo Pabiba. Tama Tati Megay, Kaya, Widena, Seda, Dama, Udo, Ilevado, Diaro, Nai, a same appear, Shumamu, Tati. ตัมมาตติแมกิมีอีหอบีเปียตรอตัมมาตติแมกิเนี่ยตริปิฏกเนี่ยมากองเต็งไงพี่กายานุปัตตนาตติปะทังเวรณานุปัตตนาตติปะทังสิทธานุปัตตนาตติปะทังธัมมานุปัตตนาตติปะทังโหลลิละลิละแกพี่ตาเลยอ๋อหมดล่ะแล้วอย่างหมดตัมมาตติสรว่าไอ้นี่เนาะกายะสรยกเนาะกายะสรยกนุปัตติเนี่ยกรรมฐาน Now, we're in Naru, say Daru, not Daria, and Nankamata, Tamasura, now so Jara, Yoya, Nayo, Colompa. No, I don't know. Damarema, Alon, Sondara Boli. Eddie, I young Liva Boma, the D. Miamabia Capido, Shumatago, da Tamadri Megel, Covare, da Deato, da Nebade, Hobioraba, Diniama, the Tigaro, Namu Mabono. The D. So that the bowler is a lonely and deep guard or to got definition and you'll be out of Samali. Babio less solution. The Nishi Lamia, you know, a look at Arigo. No, let look at Arigo, look at Tagger, a yoga at Yarigo. Mammy and lay at the deed. Parale Mammy Rowl at the diva. Mammy Rowl at the deed. No, Taga Corunga could look at Ari, Yishi Lamia, Bene Bellaudonga, ah, Ningeruga Johnny as a compia mammy. เอาตะติเนาะอ๋อมัจจิติยောက်ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมัจจิติยောက်ถ้าว่าเราเนาะมาจินเนาะมาเลยพอ तू Two omega are two go, Shenguene Mateta, Tara mea, Tago Chillo Nana Bobia, Nalete Kaja, two me as Roniga, two boma, Aquila Gibio Jadwa. So do a me, Yenguene Babe, she did, and a mega Nalitos Ronia, two Bob Yogala, and I don't mummy this wrong. Do a banlava. Then they quit, then it loud to mummy the option, Odomala. Then they quit born, then it don't be the amazing when she did. Oh, amazing when she did it. So, era, era mu. Oh, you go, Pian Mammy, I'll let the diva wear it. A bit of Madaka, we know who. The Ato de Kamala, the dealum of Yola. Piova, yeah. Erachara do a mindfulness copiora. No? Ara ballet solution. I young go, say go bono, the Chago Madua, all attending San Shamu, Shuma Mugo, a mindfulness copiora, and a Huara, Tiagara, remembrance. Remember, Mamida, Huacha, a mindful. So mindfulness, remember, I didn't know how to do it. That's a little matter. The Diyare, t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 he Diyare,
the car was in a theater to come at the D or Saturday, Duadi, Nedri Tandri Lomobiola. Yobari, I charted the mindful of Yura, no? Mindful. Ramaduvia. Mindful Yura, remembers Yura, no? Mindfulness now remembers Ainakura Matabo. Do the Ato de Karimajaro, Leshi Pesoban, Pisse Ayong Lego, attention beta, full attention beta, a Lego bay, no? Mindfulness for the yellow quarry. Now, Nizim Bomaro, how I look at yellow, who are Josura, Mammy Rajaro, now Dagajaro, Gubionija, the Mammy de Lutone, Mammy Dane, Ayoboma Catara, Nakuma Dubulo, Matava, the Ato Daga Ayoboma Catara. Leshi Besoban, Pisse Ayoboma Catara go, Dalet the Dibe. And edit the Digo Yizubio Biora, Tita Madri Mega. No? The Madri Megas Raga, the meditation of Daneba de Biroma. No, mindfulness with our Biora. Dara, yo Nizim, Warama don't at the Dijaro, a day don't go look at Vida. No, Nishi Lam Yaronga, look at Yoga, I go Piamamida, or Biora. Dara, I didn't come to Wulu Le Macabo. Dara, who didn't yama Biora Kaya would not say that Damasuraga, we better not sugar, I only baboma, the diga, the Chago Madoa, a mere sound shop beer, the Dizra, sound shop de Dua, or Garden do the guardian do really to a sound beat it. The child I only mow and loud. As long as sound shall beat at the board of our will low beta. And mindfulness petro bioya. And allow Dobabi not to a biovida in Yara Visero. Not to cool Tama Tamari Mege, Alipa Bibomia. Tama Tamadi Mege, saying a leva shido Tamadi, the knee Ubasara. Ubasa tamadi, apena tamadi, caniga tamadi, tomadi, tama tamadi megimi ye. Obivia. Hello. Samagaro, tuga bagube, diga biad lesson. You know, the instruction beta cabobia, instruction beta cajera, general instruction beta camuri charo, tu ye, the Madribian dogimaro, tu ye, pay you peasant, a pea be like it. A pea rajamal tua, pay you business rather, the Madrid megamamas of Yaga. San Leva Utopia Bare. And as San Leva's Rabramas and Dudias and Daddias as Roda Zambo, a Zane, Shenet, the Marigo, Zandamari, Arima, the Mariga Zango, Maya Dege, Shinali, Macabido needed the Marigo, Upasara the Mari, San Shinama, she did the Mari, San Nego Yoked the Marija, Apana the Mari, no, Tinecua Daga, or the or Tam Orembo, no, the Tamari Orembo, Tamatanesan. Tamatanesan. We better than I sign it, the marijaro. To a pisse, I only boma, no, the delicaca gabiroma, tarago, the delicaca biro tabiro erin, no, the capsule at the camale, the capsule at the camale, or a segle at the cacale, an arado, chill like malacale, chill like malacale, edulicaca dore calidia, very short momently, very, very short moment, hurry, very short moment ago, canica lupura, umatavaria, or naimasulation, second, and it. At the Lulidwani, no, the two are pisk side, check high pisses, sell it the chip, mad at the chip, check high pisses at the chip, mad at the chip, Edlum, Amadan show, two down at the Madi Lego, Kanika, Kanikas, Amadan, two down at momently, very short momently. Taruba the Najara, Erikanika, the Madi Lene, Chese, Ayon Lego, Sega, no, Kabiroma, Mayare, Edit the Mario, Kanika, the Mari Lukovare. Tara Arima. The Piahore Changanimaro, 2 year Hoyo Hose and Dame, Santa Mari Leva Gubiavare, Santa Mariga Nebiroma Uba than Aula Guluyare, not Yellow Mimigara Santa Mari, no locore Uba Sara the Mari Abana the Mari Locores, the Matane Badida Santa Mari de Machine, no Uba the Nat, Ted the Shume Pogo, Toda Uba the Nat, Ted the Shuma Bogos and Kanika the Marini Dovare, Tajamolo, the Mari Dom Yoga, the Uba Sara the Mari, Sayeshi Naga the Mari. Abana the Mari, San Libane Badde the Mari, Kanika the Mari, no, Chikai Kalima Shura Ubatana the Mari, no, Taro Mimi di Tamari Nebadillo, Domio Matava, no, Domium Sirelo Matava. Taro Eri, no, di Aku Megan Sheba, Pidwabi, Pidora Eri Megan Shebago, no. Alma, did I make Uzin Pial, Quebia Labam? Did I live? No. Tara Meganga Shiba, Shirekajaro,
the megan shibago piambiro a chencho lime solution dua. No? Ho solo uzeno bioni jagar, nezin bioni jagar, tila, tamari, pinyalum biola. Yo, yeah. No, dabime, ho, megan shibao gile de cajaro, pinya megan, ya she yam nebula. She yawning, she yawning, the gongs on low on my woo. Tara gongs on low the bogo suraga, pinya dama yar, no. Huh? The guy. Kana Loma Bugo, Piramola, Megan Shibatama, Badu Shiata. Pinyao Shita. Pinya Shita, Pinya Mabara, Pinya Matata, Matida Bugo, Madame Matida Bugo, Shiata, and Blindy Pin in my ball. Blindy Pin and Noga Bada Luda Golong of Wabi, Tataroji Conway and Dwelling Bob the Luga Automola. And I jump Pinya Megan Naba, Tamadeji, Tamadenga Ba, Raga Pinya Nepadillo, Pinya Megan Nabalo. Now, two year crude of Dumare, Pinya crude of Dune. Tamawasa, oh, Manazaga, Tamakamada, Mangane, look, Tama Aziwa, Mangane at the Muanjang, Didonguaro, oh, Mimi, Tila Jens and Song Temune Badillo, Tila Crudeu Tebare, Tuada, Mimi, oh, Nizembuama, Sinjame Yadoma. Tijame Yadoma and Badillo, Tamari Megan and Badilloaro, Tila, so the Cogendia Tidami Solution, eh, Dila, so the Cogendia Pusemi Soye. Tila Suraga, Macaunaga, Shawne Suro, Macaunago, Lomi Madali, and Say Tema, no? Below Comale, Puvan Dudomu Pietamola. Emapia, Aramavi, Lomi Bisuro, Remorse Pietabovia, no? Cosetema, Puvan Dudomuri, Cogosari Pieta, Dara, Tila Pusin a Bogo Jaro, Tobogo, Mute Ma, Say Tema, Puvan Mutokari Pibam. Pibam, yeah. Pieto, Dara Tila Pusin Jindi, a Lulu automatic. ဟုတ်ဖြစ်စီလဲဆိုတမာရီဟုတ်ဖြစ်စီတယ်တွေ့လားတမာရီရအောင်ကျင့်တာမဟုတ်သေးဘူးဗျမကျင့်ရသေးဘူးမကျင့်ပေမဲ့လို့အဲ့ဒီတီလာဖြူစင်ခြင်းအကြောင်းဒီတမာရီရဖို့အတွက် မိမိတို့ကအဲ့ဒီကျိုးသွားတဲ့တီလာတွေကိုပြန်ပြီးတော့အသက်အသက်ဆောက်တည်ရတာအဲ့တော့အသက်ဆောက်တည်လိုက်တော့တီလာကပြန်ပြီးတော့စင်ကြယ်သွားတဲ့စိတ်ထဲမှာလုံခြုံသွားတယ်ငြိမ်သွားတယ်အဲ့ဒီလိုငြိမ်တဲ့အခါမှာတမာတိလုံငန်းကိုလောက်ရတာအဲကြောင့်မလို့တမာဝါယမတမာတိတမာတမာတိဆိုတဲ့သုံးပါးဒီအဓိကကဒီတမာတိရဖို့လောက်တာတမာတိရဖို့လောက်တာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီသုံးပါးကတမာတိဆိုတဲ့မေကင်ကရ
Tama. Kapapa. Ilame gan doma suye. Tama wasa. Tama kamanda. Tama aziwa. Tamari me gan doma jaro. Tama wayama. Tama pati. Tama tamadi ba. Obi. Hello, group leader le patabo, no? Group leader le. Ajao. Tila the Mari Pinya Sure Chins and Take Hat Don Barema Megan Shabatel and Pamdoula. Pawari. Tila the Mari Pinya Lu take hat don't chins and don't babble your training don't gubo. Kidongurema Megan Shaba Lulu Babida. Megan Shabalu Bio and let Tila the Mari Pinya Babida Tinakua a chin a chevare. Talile Matabono. Tara to Tila the Mari Pinya Bioye Pago Guzabi Biora Lesro. Megan Shabau Guzabi Biora. Tegelo Megan Shabalu at Deze Gopiola in Le, Gonze Pide, Tila the Maripina Pavida, Adlumu Matava. Can call me Daro di Renga Nebiroma with the cut Chandaga Jiga Nebiroma Tamarina, no, Yanda Tirima Jigo made a kama, Tuga made a gara teka yaye, Chong Yang Jang a chin, Suraga, Behales, Ranepa de Biroma. The Marina Yanda Tiri Majiga Tegaya Surakanangava Doka desire Chunjang Suragara Mega Sheba Chendiava Velu Pshire Pshine but the Biroma Uzeno Pshilara no Dara Erima now so did the checklist and the early sepa bivavia. Dadana Pyojang the teacher Masuda the Ido the Madina Tiri E. Tisa Liva Pija Jeku Jati Yadoka, Dama Dainadi, Tadanaro Nai Pyo Mui Jango, Vida Ka Tiji Tidwa E.
အဘေကြောင့်သို့သောသာသနာတော်၌မပြုံးမွေသူဆိုရင်းဤမိဂုမျိုးကိုမဖြေဆိုနိုင်ပေထို့ကြောင့်သာသနာတော်၌ပြုံးမွေပြီးဟုသိရပေသည်သို့သောသစ္စာလေးပါးတရားသည်သာသနာတော်၌နေလာလိုထင်ရှားနေ၏နေရာတိုင်း၌မျက်စွာဖျားကဟောနေ၏ညံကောင်းနေလိလမှတ်သားနေယူပြီး၍လည်းဖြေနိုင်သေး၏ ထို့ကြောင့်ဤမြတ်လောက်ဖြေချနိုင်ုံဖြင့်သစ္စာလေးပါးကိုထိုးထည့်၍တည်ပြီးဟုတတိချမဆိုနိုင်သစ္စာလေးပါးခွဲခြားမေးမြန်းတာကိုဖြေနိုင်မှဆုံးဖြတ်မိဟုကျန်စီကဝိတာကတတိကြီးကအောက်ပါမေကွန်းများကိုဆက်မေးပြန်၏ဟုတ်ပြီအဲ့တော့သူက ဒီပထမမေးလိုက်တဲ့ဟာကဝိဒါခအနာကံပေါ့နော်တတိယကြီးကမေးလိုက်တာကဓမ္မရဏယန္တာထေရီမတော်ထွက်သွားပြီးတော့ကျင့်တာနှစ်သုံးလောက်နေပြီးတော့ပြန်လာပြန်လာတော့မပြောလို့ပြန်လာတာလားနော်တကယ်တရားတည်ပြီလို့ပဲနော်တကယ်တရားရသွားလို့လုပ်ငန်းပြီးပြောက်သွားလို့ပြန်လာတာဆိုတော့သူကနော်ညံသုံးပြီးတော့မေးတာကိုဒယ်ရိုးကြီးမေးမှာမကောင်းတော့ကန်ကောင်းပြီ ပြင်းလို့ပြန်လာတယ်ဆိုရင်ငါမေးတဲ့မေးခွန်းကိုတစ္ဆာလေးပါးကိုမဖြေနိုင်ဘူးတရားရပြီးမှသာဖြေခဲ့ပြန်လာခဲ့ရင်တော့သူကိုယ်တိုင်တစ္ဆာကိုတည်ပြီးသားဖြစ်တဲ့သူဒုရုဒေါတော်စဉ်းစားကြရမလို့ပဲဒါခါတည်းဖြေနေလိမ့်မယ်ဆိုတော့အတွင်းနဲ့မေးတာအခုတစ္ဆာလေးပါးမေးပြီးပြီမေးလိုက်တော့ဖြေနေတယ်ဖြေနေတယ်ဒါကြောင့်မလို့သူကဖြေနေတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အဲဒါဆိုရင်တော့တစ္ဆ
ပြောပြီးဒီလောက်တော့သူကောက်ချစ်ကြတယ်ဒါတော့တကယ်လို့ဒါเนาะရန်ဘောကမပြောလို့လူထွက်ချင်းလို့ပြန်လာတယ်ဆိုတော့ဒီသစ္စာအကြောင်းလည်းမသိမှာမဟုတ်ဘူးလေဒါကြောင့်မလို့သူကကောက်ချစ်ချတာကဒီလိုမျိုးဖြေနေတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဓမ္မရိနာယန္နာထီဒီမှာเนาะသာသနာပြောပြီးဆိုတော့သူကဒါဒါတော့လက်ခံသွားတယ်သို့တော်လည်းပဲတဲ့သူကအခုလက်ရှိကတော့သူကလည်းပဲဟောမောင်နှမလိုနေခဲ့ကြတဲ့အနေအထားပေါ့နော်အိမ်တောင်တဲ့ဘဝကိုရက်လို့တော့သူလည်းအနာဂံဖြစ်နေပြီဆိုတော့ဒါတော့သူကပြောမယ်ဆိုရင်ဒီစောစောပိုင်းကတော့ဒါသူမိမပဲလေသူမိမဆိုတော့သူမိမအကြောင်းကောင်းကောင်းသိတယ်နော်ဓမ္မရိနာထီဒီမှာအယဉ်ညာထစ်တယ်ဘာမဆိုတော်တော်လေးလေးချစ်ချစ်ချာချာနော်အမတညာထစ်တော့ခါရဲတတ်မှတ်မိတာပဲအဲ့လိုမျိုးလေလာစီရတခုကိုဘယ်တော့မှကြာကြာမလစ်လာဘူး။ဒါကြောင့်ဓမ္မရိနာဟိုတုန်းကတော့သူမိမပေါ့အခုတော့ထေဒီမဖြစ်နေပြီ။ဓမ္မရိနာကတဲ့အမှန်တန်ညံထစ်တယ်သွက်လက်တယ်တဲ့။ဒါကြောင့်မလို့သူ့ရဲ့ညံထစ်မှုကြောင့်မလို့အခုခေတ်မှာသာသနာတော်ကြီးလည်းထွန်းကားနေတယ်ဘုရားကိုယ်တိုင်ကလည်းနေရာတကာဟောရဟန္တာတွေကလည်းဟောဆိုတော့သူကညံကောင်းတဲ့သူတဲ့ညံကောင်းတဲ့သူဆိုတော့ဒါတွေကနေရာတကာဟောနေတယ်ဆိုတော့သူကမှတ်ညံနဲ့သူ့ရဲ့ဟိုမှတ်ညံမှုဟိုတဲ့ပေါ့ဗျာမှတ်အားနဲ့ညံအားနဲ့မှတ်ထားပြီးတော့ပြောရင်လည်းဒီလောက်တော့ဖြေနေမှာပဲတဲ့။နော်ဒါတော့ဖြစ်နေမှာပဲတဲ့ဒါကိုပြောတာဒါကြောင့်မလို့ငါဒီလောက်နေတော့မရသေးဘူးเนาะဒီလောက်နေစိတ်မချသေးဘူးသူညံကောင်းတယ်ညံကောင်းတော့ညံကောင်းတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့เนาะနှစ်ခါသုံးတစ်ခါနှစ်ခါလောက်ကြားပြီးဓမ္မဒေတာပြီးပြီးအကုန်လုံးဟောတဲ့တဲ့အကုန်ပြန်ပြောနိုင်တယ်ဆိုတော့ဒါတွေမှတ်မိပြီးတော့ပြောတာလည်းဖြစ်နိုင်တယ်တဲ့ငါနောက်ထပ်တစ်ဆင့်တက်အောင်မယ်เนาะဒီတစ်ခစ်တဲ့ဟာကိုเนาะမေးအောင်မယ်ဆိုပြီးတော့သူကအကြံဖြစ်တာအဲ့ဒါတော့ဒီတစ္ဆာ၄ပါးထဲမှာဒုက္ခသစ္စာနဲ့သမုဒယသစ္စာနှစ်ခုကိုအရင်စပြီးတော့မှ तू ကမေးတော့မယ်ပေါ့လေအဲ့ဒါကိုပြောတာစိတ်ထဲမှာအကြံဖြစ်တာဟောဘာနဲ့တူလဲဆိုလို့ရှင်တော့ဦးဇင်းတို့ PhD ဟောရင်ဘွဲ့စာရန်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုဆရာတွေကနေပြီးတော့မှတခါတည်း examiner တွေကနေပြီးတော့မေးခွန်းထုတာတွေမရှိဘူးလားရှိပါတယ်ခင်ဗျာအဲ့ဒီလိုပဲနော်တခါတည်းသူ examiner တွေကနေပြီးတော့မှတခါတည်းအာသူရေးထားတဲ့ကြံကိုဖတ်ပြီးတော့မှဒီလိုလားဒီလိုလားဘာလားညာလားနဲ့အဲ့ဒီလိုမေးသလိုပဲအခုနော် तू ကဝိဒါခအနာဂံတထေးကြီးကအခုသူ့ကိုသူ examiner လို့သဘောထားပြီးတော့မှเนาะဓမ္မဒေနာကိုသူကဘေးရှိတိဖွဲ့ယူမဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တယောက်ဖြေခိုင်းတယ်လို့မျိုးထပ်ပြီးတော့မှအသေးစိတ်ကိုထပ်မေးအောင်မှာအဲဒါကြောင့်မလို့တေချာအောင်လို့เนาะတကယ်အရိယာဖြစ်တော့ပုဂ္ဂိုလ်မြမမှသားလျင်ဖြေချာနိုင်တဲ့အဆင့်ကိုထပ်တဆင့်တက်တာเนาะဒါကြောင့်ဓာတ်တက်ခက်တဲ့လျှော့ဝက်တဲ့အမတန်နုညံ့တဲ့เนาะတမန်ပုရုဇေနုရဲ့ညံနဲ့မမီလောက်တဲ့အရိယာဖြစ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များမှသာလင်မိနိုင်သောအဆင့်ကိုထပ်ပြီးတော့မမေးမယ်ဆိုပြီးတော့နံပါတ်5မေးခွန်းကိုမေးတာเนาะအဲဒါကြောင့်မလို့နံပါတ်5မေးခွန်းလေးကိုထပ်ပေးပါဦးမြတ်
Pimapia. Nabanga Ubada ne Ubada nekana a me. Ashimata ma dena. Iswala mu Ubada libi. Toswala mwe. Kanangawa rubalo. Tomaho. Swala mu Ubada di. Swala mwe. Kanangawa ruma. The chabalo. This is a normal barbare. To not a number nga megon sedaga, balesuya. She mare. That's when gong babi, the source of this Alibana Badu Bizavi, no? That a big arrow, a coup, to Bioraga. This Alibari, a shin and basuraga, doka and the Muria of Biora. That a doka the Muria Lumadomu to a badon de lesro. Swellamu Ubada, barele. Swellamu Ubada, Matia. เอออะไรกับตมุริยะทิศาเนาะอะไรตมุริยะทิศาเว้ยนี่ก็เนาะถ้าเราสวยลำบวยอ่ะสวยลำขายอะไรขานางาวาสุรากาอะไรดูกับทิศาเนาะถ้าเราขานางาวากาตั้งนายอายุยืนบุรุษสวยลำขานามลาเจ้ามาบ้างเอออะไรเนาะเนาะถ้ากูดูว่าไม่เลยโอ้ยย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 
ဒီမှာဗျာဥပါဒံဗျာအဲ့ဥပါဒံကိုထားတယ်အဲ့ဒီဥပါဒံကိုဒီထိုးဆွဲလမ်းမှုဥပါဒံဒီဘယ်လည်းရဲ့ဆိုတော့ဥပါဒံဆိုတာကတဏှာနဲ့ဒိဋ္ဌိနှစ်ပါးကိုပြောတာဆွဲလမ်းတတ်တဲ့ဥပါဒံဒီဘယ်လည်းရဲ့ဆွဲလမ်းဘွယ်ရာခန္ဓာ၅ပါးလားတနည်းဆွဲလမ်းခံရတဲ့ခန္ဓာ၅ပါးလားနော်ဆွဲလမ်းတာနဲ့ဆွဲလမ်းတတ်တာနဲ့ဆွဲလမ်းခံရတာ အချက်တဲ့သူနဲ့အချက်ခံရတာတော့ပေါ့ဗျာဒီမှာဗျာဒါမှတကားအမြဲတော့ပေါ့ဟုတ်တယ်မဟုတ်လားသမုဒိယဆိုတာချက်တတ်တွေ့တာတဲ့လိုချင်တာမဟုတ်လားဒီမှာဗျာအဲ့ဒီချက်တတ်တွေ့တာတဲ့လိုချင်တဲ့တဏှာဆိုတဲ့သမုဒိယဥပါဒံဒီဘယ်လည်းရဲ့ဆွဲလန်းဘွယ်ဆိုတာအဆွဲလန်းခံရတော့အချက်ခံရတော့ခန္ဓာ၅ပါးကြီးပါလားလို့ဆိုတော့ဒီနှစ်ခုကနော်တူတယ်လားလို့မေးတာ တခြားစီလားလို့မေးတာဒါတော့ဆွဲလန်းတတ်တဲ့ဥပါဒံဒီပင်လေဆွဲလန်းခံရတဲ့နော်ဥပါဒံနဲ့ခန္ဓာ၅ပါးလားဒါတော့သုံးမဟုတ်ဆွဲလန်းတတ်တဲ့ဥပါဒံနဲ့ဆွဲလန်းခံရတဲ့ခန္ဓာ၅ပါးကတခြားစီလားဒါတော့သူကပြောချင်တာကဥပါဒံနဲ့ဥပါဒံနဲ့ခန္ဓာဒီနှစ်ခုဒီအတူတူလားတခြားစီလားမတူဘူးလားလို့ပြောတာတော့ပေါ့ဗျာတင်ပါဗျာအဲ့ဒါလေးမျက်စိမလဲနဲ့နော် နောက်နောက်ကြမှာထပ်ရှင်းပါမယ်ဒါတော့ဟိုဘက်ကိုဟိုဘက်ဆံမျက်နှာဆက်သွားမယ်အဖြေလေးပဲဖတ်ပါဗျာအဖြေဒါယကဝိတာခထိုဆွဲလမ်းမှုဥပါဒံဒီပင်ထိုဆွဲလမ်းဘွယ်ခန္ဓာ၅ပါးတို့မဟုတ်ကုန်ဆွဲလမ်းမှုဥပါဒံဒီဆွဲလမ်းဘွယ်ခန္ဓာ၅ပါးတို့မှအခြားလည်းမဟုတ်ကုန်ဒါယကဝိတာခဆွဲလမ်းဘွယ်ခန္ဓာ၅ပါးတို့၌ တမ္မလူကြီးမှုဆန္ဒရာဂသည်ထိုဆွဲလမ်းဘွယ်ခန္ဓာ၅ပါးတို့၌ဆွဲလမ်းမှုဥပါဒံဖြစ်၏အတိပ္ပယ်လေးဖတ်လိုက်ပါဦးမြတ်ဥပါဒံနှင့်ဥပါဒံနှင့်ခန္ဓာသည်အတူတူလည်းမဟုတ်ပါတခြားစီလည်းမဟုတ်ပါထိုဆွဲလမ်းဘွယ်ခန္ဓာ၅ပါးတို့၌ဆွဲလမ်းတတ်သောဆန္ဒရာဂတဏှာကိုဥပါဒံဟုခေါ်၏ ဟုတ်ပြီဒါတော့စောစောလေးကအမေးကတော့ဗာလဲဆိုရင်เนาะသူမေးတဲ့ဒီမှာအတိပ္ပယ်လေးဖြစ်ထဲထားပါတယ်ဥပါဒံရဲ့ဥပါဒါနဲ့ခန္ဓာရဲ့ဒီနှစ်ခုကအတူတူပါလားသို့မဟုတ်တခြားစီလားလို့မေးခွန်းမေးထားတာเนาะတင်ပါဗျာဒါတော့ဥပါဒံရဲ့ဥပါဒါနဲ့ခန္ဓာရဲ့ဒီနှစ်ခုကအတူတူလားတခြားစီလားဒါကမေးခွန်းဒါတော့ဓမ္မဒေနာထေရီမကြီးရဲ့အဖြေကတော့เนาะဒကာကြီးတဲ့ ဆွဲလန်းတတ်တဲ့ဥပါဒံဒီပဲเนาะဆွဲထိုဆွဲလန်းဘွယ်ခန္ဓာ၅ပါးတို့မဟုတ်ကုန်ဆိုတာသူကပထမဖြေတာကဆွဲလန်းတတ်တဲ့ဥပါဒံကအဆွဲလန်းခံရတဲ့ခန္ဓာ၅ပါးမဟုတ်ဘူးသူတို့တို့ကတခြားစီလို့ပြောတာဒါကပထမဖြေတခြားစီเนาะတခါဒုတိယထပ်ပြီးတော့ဟောတဲ့လို့တယ်ဆွဲလန်းမှုဥပါဒံဒီဆွဲလန်းခံရတဲ့ခန္ဓာ၅ပါးကနေလဲတခြားလဲမဟုတ်ဘူးတဲ့ကွဲမနေဘူးတဲ့เนาะ
Tara, two piga nenele lane in a quotient or two Brahma piraga, Brahma piadima Ubadane, Ubaranga sore canangaba di No, Trunukum do Dabrama pira no. Mafia Ubadane, Ubarane cana, do the lalo may into a madubulubura. Tadasi Dave metaca. Didan zi lalo de catabido or reload de cajaro. To swellan the Ubadan hard, the swellan kaira canangavani, didan ye the chile guemini bambure, but do busu melebet gueromene bulubura, but do to the lot to the lazuro, but do boo. Gue the lazuro le, ma gue bambu. Erajamolo, Ubadan surabudugo bura less rode. To swellan zia, count the canangavago, lojin tamu, sanda raga go bura. Eri sanda raga di. Parele so ye era ubarame. Tara sanda raga parele. Sanda raga ba ya. Sanda raga ogadima baraba. Sanda raga rabdubura listen. Tana ubura. Pudubura le. Tana ba ya. Tana no. Tara diniama. No. Sanda raga lo. Usuno totani majaro. No. Up. Don't purung aro ubara lubure. No. Ubaran Lubiore, Dabime, the Ubaranga Dinama Budulelo, Dijaja, two Yaga Kaude Kama Jaro, Sanda Ragare, Sanda Raga Suraga, Sa O Dodanima Donet Don, no, Dabime, Abidima Nia Biomazo, Tana Ubiora, Budu Biorale, Tanawapia, Sanda Raga Sura, Tana Ubiora, no, Tana Biora, Taro Eta Naga Dinama Ubaran Pinid. Suragami, Tara do da nebidima di mamadura lipsi, she need a cajar, oga sabagle, sebido to cook two papi babia. Do da ne a bidima ni you. Do da ne ya. Sana raga who dot a nadi uba dandy. A bidima ni ya. Dainty di de uba dandy. Dainty pilin, the na loba a mere by ye. The na pshidino, dainty a mere babli. Toja. Yajedo, Sana raga hudo, Tana uba rango so lightly. A yajino, Jati uba dale, Babi pido e. Toby. Tuga, dinia mauzano. The bidima de puta lule bali me. Nanele ni biara bono, ta. Uzano sabi madonna shire. Jan tapote, jan ni ke eat. Janta Puzra, Jan with the Yoba Pound, Lila Late, how Janta de Lucore. Janni Rajara, Janta Kunet Coo, no? Jusabo Madura Jara, Arabuca No? Piomason or Samuel on Bote, no? Gujet had a side go double a book at the Lubiola. Samuel on Idella. Madaba, yeah. Madafu, oh, not that, Madu, no? Ariamulo, Eri Janni de Soraga, Janta de Bogure, Manilu, yeah, Nida de Bole, Massangio. Taradinia Magatodani, ya, no, di Tanago, not Tanata Kurego tua. Santa Raga, but do less rata now, your eighth Tanago, web do lubiole, Ubarane. Taradodani, ya Tanago Balubiole. Ubaran, Ubaran, beat a major, Tanane dating the Mumba Paula. Babare, yeah, Ubaran, beat a money major, dating it and Natanane dating the Bago Ubaran Cora. Taradodani major, the Barepsin, a beat a manager at Naba, Otomola. ဒီမှာနေမှာနှစ်ပါးရှိတယ်ဒါတော့ဘာဖြစ်လို့အပြီးဒီမှာနှစ်ပါးပြပြီးတော့တုတ်တန်နေမှာကျတော့ဘာဖြစ်လို့ဒီလိုတပါးပြတယ်လဲဒါကိုပြောတာနော်အဲ့တော့နည်းနည်းဒီထက်မှာအပြီးဒီမှာတက်ဖူးတဲ့လူတွေနော်သိလိမ့်မယ်နော်ဒီလောဘစိတ်မှာနော်လောဘစိတ်ကရှစ်ပါးရှိတယ်ဟုတ်တယ်မဟုတ်လားမှန်ပါဗျာ 18 เนี่ยมาต้วยเว้เนี่ยเนาะရှင်ပါဟုတ်တယ်မဟုတ်လားရှင်ပါဗျာအဲတော့ဒါကဒိဋ္ဌိနဲ့တွဲတယ်ဆိုကြပါစို့ဗျာဒီလေးပါးကเนาะเนาะဒါတော့ဒီနောက်နှစ်ပါးကမတွဲကွဲတယ်မတွဲဘဲနဲ့ကွဲနေတယ်ဆိုတော့တွဲတာနဲ့ကွဲတာတင်းရှင်တာနဲ့မရှင်တာဒီတစ်ခုကွာတယ်ဒါကြောင့်မလို့ဒီတက် Loba sega shira or alumba banabalis, shibashi. Hodomola. Demap, ya. Edo, dating it dueraga,
leba. Titi ni madwe raga leba. Hodomola. Jema, ya. Taro. Arima, titi ni twere leba ga. No. Since I did, do up, but do all my near a lesson. Lobatan alma near a mola. Jema, ya. Lobatan naga gauzi utare. Titi a subtitle lay the bomb you. No. The main. Or main contractor, sub contractor, she malalo. Longani the Kulongo, you contract you like a main contractor mala. To the sub contractor is Raga, the main year and the same you are a malalo. Yeah. A date is or any time to a Loba so the main organe, bidom aquele, epin and niara. Taradua, any Loba say shemurama, lame yoga dune duere. No? Tara lame yoga dune duevido, now lame yoga dune maduevu. Damubiora. Taragami, hori deity a dori lob a ti lobata nase shebago biola ye. Deity got do on my bam nebula. Pani vibe, yeah. Pani de. Soluraga, gongo kaila and do ya oga solidi babidalu biora. Arajamolo, totama, tanalu, talonego, biobi me leve, no? Tana soret, no? Ti muyenga. A ya che biro. Tiga, do ye alma neare do a yachine? No, a yachine. Pane do less solution. Tower of Yamune yakwe, shidamolalo. Shiva, yako de shide, daro. Mulu biola, yago de como baula. Baba, ya. It have me yagulu bioino, mu columbala. Mababa, ya. Mabau. Arabio, Arajamolo. No, dati lu bioin, dati lu bioin order. Dati lu biore. A day to look biology and loba a mere and bar. Abjolule, datiga loba o manialo. Taka loba lu biola lucian or loba ranga dating it to do niela. Meneva, ya. Nevu erajara no, menevu, the cho loba ga dating mabau, the cho loba ga dating bare, erabiora. Rajamulu, loba ne dating di, loba ga a yajere, dojamulu, dating pieta in loba bare. Tabeme. Loba ga ya chere to jamlo, loba pshedaino, deity amababu, deity baninaga, lame you were barre. Chanariga, chane loba ga deity mababu, machim, madueu, bound them lobu. Erago bioraba, a ya chere genes, the obabila. Demap ya. Jam, loba ga, ya chere to jamlo, loba tanago bioye, deity ga do all my pshinere to padova bibi, the tugu mabiozo lebe, palm neula. Alaga barre, Rao solo jimpy barre, no? Rajao, though Danima tabare biobi melebe, though Danima tabare biore, bidemani maga, tanane diti gunabau ubar and lubiore, edito adiliniama, quere niama, pianire cajaro, loba di, no? Dati nishine loba ga lemu, dati nishine loba lemu, she rapsed de jamulo, no? Loba lubio ye, dati badoba bibide. Those are level dating loop, you're in a loba mapabu, the popular to show loba and dating the machine loop. No, Tajamolo, Dinia Matana, loba go biola yen, duoka. She needed dating a letter, carnet padwar. Padwar appeared to Jamolo, dating go, mamia do lebe, matria do lebe, two nom of the shinile. Tana shini, yeah. Sorry, Malu, tana nom of the shilebura. Dating shini, relibura, no. Ralibio Genava. Taraku di. Asula with another mabiora jarro, cucile, do ye a piga babio less or all? Do ye a piga biora raga, dima? Login tamme mu, no? Login tamme mu, sanda raga sorecajara, talone pimnebula. Pinneva, yeah. Edlo bin biodole, sanda raga soretanadi, a yajere do two yen now, but to see the less raw, to noga cabiro dati le pare, lurao bioraba. Tajamlo dinaku nijile de cajaro, no? Trunoku nimuaula. Niuava, yeah. No, Trunokua. Oh, Gonsang will be like Tabobiata Naga, Gonsang, do good a ditty and no light. Tajam dinia matalone bio be met, not the Nasura talone bio be mele ditty le barello, baba, daja uba and nabane kaimuaula. Kaidoa, Kaidoabi, Sura, Dinagara, Chain Lego, Miss Ro. Jana, not of a man said Davovia, no? Kind dinero, dinia lima veta, bidoma, kind daruko jaunduvia. Ah, do. Ah, do.
Sadhu Bhavya.